Talanoa, talanoa. Talanoa, talanoa, kau tama. Tafe sio, tafe sio. Sio, tafe sio. Tafe sio, tafe sio. Pale. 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 Lipe, lipe na muʻa, ē. Tuni, tuni. Holomui. Holomui. Tuni. Puke muʻa. Muʻa. ʻUlu ki lalo, ʻakatonu. Kona, kona. Puke muʻa, kolo. Kolo. Taha, ua, tolu, fā, nima. Taha, ua, tolu, fā, nima. Ai, loko vai nā toko. ʻAlu ki muʻa, ʻalu. Uola, uola. Mou, mou. Sio mai. Sio mai, mou. Sio. Sio. Tako hoa mou. Tafe ki tuʻa, Sam! Tafe ki tuʻa! Ke fokotuʻu ka tama. Taha ki muʻa, muʻa. Ki muʻa, ki muʻa. Ki muʻa, muʻa. Tatu matoni. Ki hake. Sam! Voilà! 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 Mālō laumālie, faingamālie ʻa e kau vaʻinga he ʻaho ni. Kau sikula, kau mai, kau ngāue mei he Potungāue Moʻui, ko e niʻihi lelei kitautolu. Mālō ai ki he Potungāue Moʻui, faingamālie mo kau ngāue, kau ngāue fakataha. ʻO e talēniti fānau. Tuʻu e kai he taimi ni, kei taki Lavengamalie Christian College, kai ko e 7, ʻe 5, ʻa e Kolisi Takuilau. Mālie, ʻomai ke vai. ʻAtu, ʻalu! ʻAlu mui mai, Moa. Ana ʻi loto, ʻi loto, ana ʻi loto. Kole ke lavenga ko eni naʻe engenga, ka ke engenga lavenga, lava mai ki heni. Taki mui! Maikolo! Olo mui, Silani! Kola, kola, kola. Ua na tautolu, ki muʻa. Hanga atu muʻa. Ola. Ola. Mole! ʻUlu ki muʻa! Ki pale! ʻUlu ki muʻa! ʻAlu mui mai muʻa. ʻAlu Toni! Taha ki muʻa, fakamaʻu laine ʻauti. Tafe mai ki tuʻa. Lopuipoa! Valu. Valu. Fā. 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 Vala ki mui. Vala ki mui. Mālō ʻaupito. Lava ia e konga ʻuluaki, ʻuluaki vaʻinga e ʻaho ni, takai hono nima. Kei Lavengamālie, takai ko e 7, e 5, e Kolisi Takuilau. Mālō atu, ʻo ke ongo kapiteni, kau mai fānau, ʻo vaʻinga lelei, vaʻinga fiefia. Fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua. Kanga Lavenga ko lahi ʻo ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. Tapu ange mo e Hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. ʻOku tau tefua ʻi heni he naʻu. Ke ʻai pē ko e fili. Chef. Chef. Pale, pale. ʻE aʻu e Kolisi Takuilau ki he laine mataʻo, fakahoko ʻenau tataʻo hono ua. ʻAlu ai ʻenau kai ʻo 10, siʻi ke lau ki ai ʻaka. 10 ʻa Takuilau ki he 7 ʻa Lavengamālie. Mālie, tamai ke vainga. 12 ki he 7. Mālie, mālie, tamai ke vainga. Kapau fanongo mai e kiʻi toko tolu toloa ʻoku hū mai he keiti. Kiʻi toko tolu toloa ko eni ʻoku hū mai he keiti, mou hangatonu mai pē ki he tēniti ko eni ko ē ʻa e kōmiti. Kātaki, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ofi atu he kiʻi toko tolu toloa naʻe hū mai he keiti, kole ange kia nautolu ke nau hangatonu mai ai pē ki he tēniti e kōmiti. Tauʻaki 12 e kai, mālie ʻaupito. Ko e meʻa ni ʻalu ke fakalalahi. Mālie ʻaupito. Mālō e vaʻinga e fānau, vaʻinga mālie. Kiʻi kole atu ai pē kia Peni Maʻasi, kapau ʻoku ke ʻi heni, ko Nepote Tuileʻila, ke maʻu koe, ke tafaʻaki ki fale fakamālohisino. Peni Maʻasi, fakamolemole, ko Nepote Tuileʻila, ʻe fiemaʻu koe ke mo fetaulaki ki fale fakamālohisino. Mālō ʻaupito. Manga atu. ʻAkahi. Vilo māʻolunga atu e pulu ʻalu atu. ʻO hū! ʻUna kae pē kai ko ē ʻa Takuilau ʻo 15 ki he 12. 15 ki he 12. Sailosi. Tolopu lōloa atu. Holomui mai ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Takuilau ko eni ʻakahi fakafoki atu e pulu. ʻAlu atu, hifo atu pē he mita 10 ko ia ʻa Lavengamālie tafaʻaki fakahahake. ʻAi mo e fetongi Takuilau. ʻAli toe foki mai pē fika 18 ki tuʻa. Kae kehe, tautea free kick pē fakamaau ai ʻa Lavengamālie. Tepi. Toe tepi. Holomui ki he mita 10. Lotu Tupou, tepi. Laine halfway. Tolongi lōloa mai ki heʻene breakaway. Takai atu. Pamupaʻi. Knock on e pulu ia. Maʻu mai Takuilau. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea ai pē ʻa Lavengamālie. Tautea ko eni laine mita 10. Ko e toe hiki ko e tokotaha vaʻinga. Malava pē ke hoko ʻa kafo ai. Kae kehe, mole, makaʻi, ʻakahi, ʻa te pulu ʻauti. Malani, lī pulu ki loto pē maʻa e timi ko ia ʻa Takuilau. Tolongi mai ki loto, Heuʻifo. Hafe. Lako ki he fesi. ʻAkahi ke touchdown ia. Nau lova atu ki ai, holomui mai kia Takuilau. Aʻu ki ai pē mo Lavengamālie ka ko eni vilo mai pē mo e fesi. Lele takai mai pē fesi. Aʻu mai ki he tafaʻaki fakahifo. ʻAkahi pē pulu ki tuʻa. Ki he laine ʻauti, ʻauti. Ko e ikuna ai pē ia ʻo e tafi malaʻe ʻo e ʻaho. ʻO e Kolisi Takuilau, ʻaki e kai ko e 15 ki he 12. 15 ki he 12. Mo e kai ko e 15 ʻa e Kolisi Takuilau. Fakamāfana ʻaupito e vakai ki he laumālie sipoti ʻi he fānau ni, nau melino. Neongo e ikuna mo e ulungia, ka ko e melino, meʻa tēpū ʻa e maʻu e laumālie sipoti. Ko ia te tau teuteu atu ai ki he taukasete ʻo e ʻaho ni. Ko e Kolisi ʻApifoʻou Foʻou kae pehē foki Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Taukasete ʻo e ʻaho ni. Ka ia Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kole atu ki he ongo coach, ʻoku fiemaʻu ke mou ʻi heni, taimi ni. Tau tulituli pē ki he ʻEne pehē ʻoku tau talitali ai pē ai ki he taukasete. ʻAli faiva ko ena ko e fakavelevela. Teuteu ʻo e taukasete mei he Funga Fāʻimata. Pea pehē ki he Lalo Kāsia. Fakamālō atu kia Solomone. Fakamanatu atu ai pē ʻetau verse ʻa tautolu, ʻi he tokotaha. ʻOku ne fakaʻamu ke ne fakapaleʻi ʻa e timi lau veesi lauloto lelei taha, mo e veesi lauloto lahi taha ke ne lava vala lau ʻi he efiafi ni. Loto māfana e tokotaha ko eni ke ne fakapaleʻi. ʻI he kau kasete ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi loto ai heni e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ka ko kinautolu eni, ʻamanaki ke fakafofongaʻi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he vaʻinga ʻo e efiafi ni. Ongo matatolu, matatolu fika ʻuluaki ko Taiseni Afo, fika tolu ko Soane Havea. Ko e huka ko Stephen Kama. Kau teuteu atu. Ongo huhua fika fā ko Ephraim Poʻoi, mo Sosaia Ika. Ongo breakaway fika ono, Si Fisipuna, fika fitu, Solomone Halaifonua. Fika valu ko Tevita Moʻunga. Hafe, Lopeti Fatai. Fesi, ʻOtoʻota ʻOneʻone. Ko e timi ko ia foʻou e matatolu mei Taiseni Afo mo Soane Havea, kae huka ʻa Stephen Kama. Ongo huhua Andrew Poʻoi mo Sosaia Ika. Kae breakaway mai ʻa Siu Fisipuna, pea mo Solomone Halaifonua, kae fika valu ʻa Tevita Moʻunga. Hafe ko Lopeti Fatai, fesi ʻa ʻOtoʻota ʻOneʻone, kapakau ʻa Maʻake Afu mo Paea Sisi, kae sekeni ʻa Petuliki Lātū, pea senitā Piula Fakatava, kae leʻo kolo ʻa Visesio Tolo. ʻA e ako māʻolunga ʻo Tonga eni. Mālō ka Leo Tafatu. Nau fakaʻapaʻapa. Timi ʻo Tonga High School. Leʻo kolo ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ko Visesio Tolo. Kau tali papi, ʻomai e lisi ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Sofisi Vaipulu, Nesitani Lavakeiʻaho, Soane Huhane, Ben Seng, Obed Fatai, mo David Mahoni. Head coach ko Taholo Anthony, ko e trainer ko Tevita Lavakeiʻaho, pea ko e pule timi ko Moseniolo Utovito Finau. Maʻu e ongo timi loto malaʻe. Teʻeki ke aʻu mai e lisi ko ia ako māʻolunga ʻo Tonga. Kau kasete ʻo e efiafi ni. Fakamaau ʻi loto. ʻA ko eni e maluʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Fakamaau laini. ʻA e tafaʻaki fakatokelau. Pea mo toutou ʻofa. Timi ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga, tafaʻaki fakatonga. Fakamaau ʻi loto malaʻe ko Malakai Pōmare. Ako māʻolunga ʻo Tonga. Setefano, tolopu māʻolunga atu. Loto mita 22, Kolisi ʻApifoʻou. Maʻu pē laku mai ki he kapakau. Hangatonu mai. Tui foki ki lalo. Toʻo hake. ʻAkahi māʻolunga mai. Haʻu ai pē ʻo ʻauti mai. ʻE laini mita 22 pē. Foki mai ki he sikalamu. ʻA e pulu ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Tolongi mai. Feinga kaihaʻasi. Toʻo hake, laku mai ki he breakaway, ʻi ai pē mo e fika valu, aʻu mai ki he tahuʻa ko ia ʻApifoʻou. Pē Malakai, foki mai. Sikalamu kae pulu ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Maʻu e sikalamu, toʻo hake hafe, monū atu kia Setefano. Feinga offload. Maʻu ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Laku fakavavevave atu e tautoʻa ko ia ʻApifoʻou, foki mai ki loto. Kalo mai pē mo e kapakau. Aʻu ki he tahuʻa ko ia Tonga High, tuhu ki lalo. Hafe, laku mai ki he foueti. Tuhu pē ki lalo. Takai atu, monū mai kia ʻOneʻone. Laku atu ʻApifoʻou e tafaʻaki fakahahake. ʻAlu atu mai ki he kapakau, kofuʻi pē ia ʻe Tonga High, tuku ki lalo. Ofi mai laini halfway. Laku mai. Talatolu. Tali pē tuku ki lalo. Toʻo hake ia ʻe Tonga Hai. Tuku hifo pē ki lalo. Laku mai ki he hua. Huka. Tuku hifo ai ki lalo. Mono mai kia Setefano. Haʻu mai ki heʻene leʻo kolo. Leʻo kolo ki he kapakau. ʻIo. Ke fakamaau laine ʻauti naʻe paasi muʻa. Ka ʻoku hoko atu pē fakamaau ʻi loto malaʻe. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Tonga Hai. Ko eni ʻoku fakatalanoa atu ʻa toutou ʻofa kia Malakai Pōmale. Ko e timi ʻa e Foki mai ki he paasi muʻa. Ongo Matatolu, fika ʻuluaki ko George Fifita, fika tolu, Taumuhaʻapai Filise. Huka ko Saimone Fifita. Ongo hū ua ko Maʻu Vike, ʻa mo Leota Fatu. Ongo breakaway fika ono ko Sione Takataka, fika fitu ko Lisiate Lolesio. Fika valu ko Tapaʻau Halatanu. ʻE teu ki he sikalamu. Timi ko ia ko Mālunga ʻo Tonga, Matatolu mei ia George Fifita mo Taumuhaʻapai Filise, kae huka ʻa Saimone Fifita. Hū ua, Maʻu Vike mo Leota Fatu. Pea breakaway mei ia Sione Takataka mo Lisiate Lolesio. Tepi fakavavevave pē ʻa ʻApifoʻou, Halaifonua. Tuku hifo ki lalo. Kinga toʻo fakavavevave ki he Matatolu. Afe atu ki loto. Tali pē tuku ki lalo. Takai mai hafe toʻo hake. ʻAlu atu mai ki heʻene huka. Kama. Kia ʻOneʻone. ʻOneʻone. ʻI taimi ka ne tolongi lolo atu e pulu. ʻI ai leʻo kolo. Kiu. Takai mai Kiu. Offload hake. Afe mai. Kalo mai pē. Aʻu atu ki he tauhoa ko ē Tonga Hai. Tuku hifo ki lalo. Kinga toʻo fakavavevave mai pē ʻApifoʻou, laku mai, ʻOneʻone. Tolongi mai ki he Matatolu, haʻu mei ai. Matatolu fika tolu, feinga afe ki loto. ʻOku tali ʻo tuku ki lalo. Feinga atu ʻe hafe ke fakatātā mai pulu, toʻo hake, tolongi mai ki loto, Kama. ʻAlu atu mai ki heʻene Matatolu. ʻOsi ʻi ai e tauhoa ko ia ʻa Tonga Hai ʻo tuku hifo ki lalo. Loto mei tauhoa ʻa Tonga Hai ko e vaʻinga laku mai kia ʻOneʻone. ʻOneʻone, ko e kiʻi laku lolo mai ki heʻene kapakau, kapakau haʻu ai pē mai ki tuʻa ki he breakaway fika ono, ʻohofi e laine tataʻo. ʻA e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e fakamaau. ʻIo, ʻo tō atu ʻa Malakai Pōmale, ʻo tataʻo. Ko e toenga timi ko ia ko Mālunga ʻo Tonga. ʻA ia ko e ongo Matatolu, George Fifita mo Taumuhaʻapai Filise, kae huka Saimone Fifita. Hū ua Maʻu Vike mo Leota Fatu, kae breakaway Sione Takataka mo Lisiate Lolesio. Fika valu ko Tapaʻau Halatanu, hafe ʻa Viliami Tuʻuhetoka, pea fesi ʻa Siosefa Setefano, kapakau ʻa Tēvita Tūkia, pea mo Filimone Tūtoe, sekeni ko Maama Tonua, pea mo e senitā ko Siuta Helu, kae leʻo kolo ʻa Watisoni Moala. Fuofua poini ia ko ʻApifoʻou ko e 5. Teʻeki ai ke ha poini ʻa Tonga Hai. Ko eni ʻoku hoko atu e vaʻinga ʻi he ʻaka fakahū eni mei ia ʻOtaʻota ʻOneʻone. ʻOtaʻota, ʻosi fokotuʻu e pulu. Manga atu ʻa ʻOneʻone. ʻAkahi, ʻalu atu, vilovilo atu e pulu ia hala. Tuku mai pē kai, ko e 5 ki he 0. Ko e faiako ʻaka eni ʻa ʻOtaʻota, Patelisio, toki foki mai mei he timi ko ia ʻa Fisi. Tō mai mei Kouni ki tuʻa. Kae kehe foki mai ki laine hāfoi, ʻe teu ke kamata atu mei ai ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Setefano, tolopu māʻolunga atu. Foki atu ki ai e kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mono mai ki loto kia ʻOneʻone, hanga atu pē ʻa ʻOneʻone, ʻakahi atu tafaʻaki fahake. Hifo ia kia Setefano, laine hāfoi, langaʻi atu ai. Kalo mai Setefano, kei kalo mai pē Setefano, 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 toe mai pē tokotaha, ʻalu atu pē Setefano, ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Sosefo Setefano. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne lava ʻo tali mai. Sosefo Setefano. Ko e fesi ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Fuofua poini ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Hangē haʻane fakaaoao pē ʻana he konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Hangahanga tonu atu ai pē ia ki he lalo kolo ʻo tataʻo. Toe ʻene ʻaka fakahū. Fakahoko ia ʻe Mama Tonga. Lalo kolo foki. Mama, ʻakahi ʻa hū, ʻunu hake ai pē ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻo 7 ki he 5 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. 7 ki he 5. Foki mai ki he laini hāfui ke kamata foʻou mai mei ai ʻa ʻOneʻone. ʻOneʻone, tolopu māʻolunga mai. Siʻi takai mai ki he kapiteni ko ia Ako Māʻolunga ʻo Tonga. ʻAi breakaway, tali atu ki lalo. Toʻo hake hafe ʻalu atu mei ai kia Setefano, ʻakahi māʻolunga atu Setefano, holomui atu ki ai ʻa Lopeti Kiu. Kiu, ʻalu atu, ʻalu e pulu. Maʻu mai pē ʻe Lopeti Kiu, takai mai, ne toe ʻakahi fakafoki mai. Holomui mai ki ai e fika 8. Toʻo hake pē ia ʻe Halatanu. Kalo atu Halatanu ki loto, tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu, monoʻi mai kia Setefano. ʻAi ke ʻaka fakatoa Setefano, tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. ʻIkai ke ha taha ai. ʻAi mālohi ia ʻalu ki tuʻa ʻo ʻauti. Ko ia te nau foki atu ai pē ki he laini ʻauti. ʻAi pulu ia Kama. Pea mai Kolisi ʻApifoʻou. Tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. Fakaofi atu he laini mita 22 ko ia Foʻou pē. Toloki mai pulu ki loto. Toʻo hifo pē ia ʻene hū ʻa Andrew. Laku mai kia ʻOneʻone. Hanga atu ʻa ʻOneʻone, toe ʻakahi fakatoa atu tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. ʻA ia e kapakau ko ia Tonga Hai. Toloki mai ki loto ki he leʻo kolo. ʻI taimi pē leʻo kolo ka ni kiʻi offload atu ki he kapakau. Kapakau, ʻi lele takai tafaʻaki fakahake. Tali pē atu ki lalo kei taki ʻa Tonga Hai ko e 7 ki he 5. Laku. Haʻu ki loto ki he hū ʻa, tuku hifo ki lalo. ʻAi tautea ʻe he Malakai, ʻai hū ʻa ko hono puke pulu ʻa kelekele. Tautea ko eni he fila mita 10 ko ia Kolisi ʻApifoʻou. ʻOneʻone. Mākaʻi pē ka ne ʻakahi pulu ki tuʻa ʻauti. ʻAuti atu ki he nofoʻanga ko ia kau fakaekai Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Foki mai ki he laini ʻauti, tolongi atu, ʻikai ke hangatonu e tolo pulu. ʻE Malakai Pōmale, foki mai. Kiʻi mālohi foki angi mai havili ia mei tafaʻaki fakatonga hake. ʻE foki mai ki he sikalamu. Pulu ia ʻa Viliami Tuʻuhetoka. Fakamaʻu sikalamu Tuʻuhetoka, tuku atu e pulu ki loto. Takai atu. Tautea e fakamaau ʻa Foʻou, ko e ʻikai ke hangatonu e hū ko e sikalamu. Fili ai pē kapiteni ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Leota Fatu. ʻAkahi pē ki tuʻa. Haku hangē ke kiʻi ʻauti e pulu ia. Mālohi e feʻaka ko eni ʻauti ʻo ʻofa ki laine mate. Ko ia, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, Ako Māʻolunga ko ē ʻa Tonga ʻoku nau kau mo e havili. ʻA ia ʻoku ʻikai ke totonu ke fuʻu lahi ʻaupito e ʻaka, ʻi pāuni fakafeʻunga pē. Ko ʻApifoʻou fiemaʻu ke nau fehangahangai ko ē pea mo e matangi. Kae kehe, foki mai ki he sikalamu. Pulu ia ʻa Lopeti Fatai. Fakamaʻu sikalamu, Lopeti. Toloki mai kia ʻOneʻone. Laku mai ki he sekeni. ʻI kala ki loto, pampā atu. Feinga taʻaki pulu. Takai atu ʻa Fatai. Nona kia Kama, Kama, ʻalu atu mai ki he mata tolu. ʻI tolo, ʻalu atu, tuku fiki lalo. Laku mai ʻa e Kolisi Foʻou, haʻu mai ki he sekeni. Sekeni ki he senitā. ʻOsi ʻai pē mo e kapiteni, Halaifonua. ʻI kala atu ʻa Mone ki loto. Puke tuʻu pē ia ʻe Tonga Hai, feinga ke taʻaki pulu. Toʻo ʻaki Fatai, laku mai kia Kama. Moʻunga, kei fute atu pē Moʻunga. Toki tuʻu hifo ki lalo. Toʻo hake Fatai, ʻalu atu mai kia Andrew. Hū ʻene pē ki he fesi, haʻu mai ki heʻene sekeni. Toki tuʻu hifo ki lalo. Feinga mai ʻa Tonga Hai ke fakafekiki e pulu, kae maʻu ʻe Foʻou. Offload mai ki he kapiteni, Halaifonua. Tuʻu hifo ki lalo. Laku atu Fatai, ʻalu atu mai ki he sekeni, ʻi ai pē mo e kapakau. Monoʻi atu, ʻosi vave ʻaupito e tauhua mai kia Tonga Hai. Loto mita 22, tuku fiki lalo. Toʻo hake pē ia, hangatonu atu. Kei taki pē ʻa e māʻolunga Tonga ko e 7 ki he 5, ʻa e Kolisi Foʻou. Feinga atu fakatātā mai pulu. Vilohi mai. Fakaofi atu pē laini tataʻo ko ia ko māʻolunga Tonga. Toʻo hake. Tolonga ki he kapakau. Ofi atu tuliki fuka. ʻO tataʻo. Kapakau ko ia ko Paea Sisi. Paea Sisi. ʻE ʻunu hake kai ko ia ko Kolisi Foʻou. 10 ki he 7 ʻa e māʻolunga ʻo Tonga. ʻOatu e foʻi tataʻo ko ena ki he Sierra Bar. Ko au pē kuo ʻosi fakaafeʻi ki ai. ʻAnai ia. Fakamālō kia Frank pea mo e Sierra Bar. Kau fakataha ʻi he houa ni. ʻUnu hake kai ko ia ko Kolisi Foʻou ʻo 10 kātaki ki he 7 ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Toe ʻene ʻaka fakahū. ʻA ia te au kuo ʻosi ʻi ai ʻa Lopeti. Lopeti Kiu. ʻAu tonu ʻeku vakai. Manga mai ki muʻa ʻakahi. ʻAlu māʻolunga, ʻikai ke aʻu ki he kolo ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai ko e 10 ki he 7. 10 e Kolisi Foʻou ki he 7 ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. ʻIo, ko e kapakau. ʻE kapakau pē Kolisi Foʻou Paea Sisi naʻa ne fakahoko e fakahū. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē kai, 10 ki he 7 ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Tolopu māʻolunga atu e fesi. ʻAlu ki tuʻa ʻauti. Kama ke lī e pulu ki loto. Toloki mai kia ʻAkahi. Holomui hifo ki ai e leʻo kolo mo e kapakau ko ia ako māʻolunga ʻo Tonga. Takai mai mo e kapakau. Fakafoki ki loto ki heʻene leʻo kolo. Aʻu ki ai mo e tauhua ko ia Foʻou. Puke tuʻu ai pē ko Fuʻi. ʻO feinga atu ke fakafekiki e pulu. Toʻo hake hafe, ʻai ki fefenga ʻaka, kae ʻikai ke ola lelei. ʻIa, tuhu e toka. Holomui mai ki ai ʻa ʻOneʻone. Feinga lele takai mai pē ʻOneʻone. Kalo atu ʻOneʻone ki loto. Tuhu hifo ki lalo. Feinga atu ʻa Fatai, toʻo hake haʻu mai ki Halaifonua. Nounou mai ki heʻene hua. Feinga offload mai ki he kapakau. ʻI ai e kapakau. ʻE fakamaau naʻe foueti. ʻIo, pē Maikolo, naʻe ʻi nokoni ai ako māʻolunga ʻo Tonga, ko e te tau sikalamu, pulu ʻe Fatai. Pea mai Kolisi Foʻou. Fakamaʻu e sikalamu. Ifi ʻa Malakai Pōmale. Mau ke toe faʻu foʻou e sikalamu. Ko e tuʻu ʻa e Kaielo ʻa Tonga ni 10 ʻa e Kolisi Tapu Foʻou ki he 7 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tautea eni feʻunga tonu pea mo e loto kolo mālie. Fili ʻa e ʻApifoʻou ia ke nau ʻakahi ki he kolo. Faingamālie eni ʻotoʻota. Ko e fesi ia ʻa e Kolisi Tapu Foʻou. ʻOtoʻota ʻOneʻone ke ne tānaki ʻa e poini ki he papa tohi kai. Lolotonga taki pē ʻa ʻApifoʻou 10 ki he 7 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. ʻAka ko eni he laine mita ʻe 22. Meimei fakahangatonu atu pē ki he loto kolo. Maluʻi mai ʻe Tonga High ʻa e tafaʻaki fakatonga. ʻA ia ʻoku tuʻu ai ʻa Jim. ʻOtoʻota. ʻUnu mai ki mui, ʻunu atu ʻakahi, ʻalu māʻolunga ia, hū. ʻUnu hake ai ʻa ʻApifoʻou ia ʻo 13 ki he 7 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Fakafoki mai fakamaau ke nau hoko atu ʻa e vaʻinga ʻi he vaoʻanga mālie. Ko e pulu ʻa e Tonga High School. Fesi ʻa Tonga High ki he ʻaho ni ko Setefano. Sosefo Setefano ke kamata e pulu. Tolopu māʻolunga mai. ʻAlu māʻolunga mai ki mui ʻo ʻova ia he laine ʻauti. Fakafoki mai he fakamaau ke nau fili, sikalamu pe ko e laine ʻauti. Fili ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ke nau sikalamu he vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Viliami Tuʻuhetoka ko e hafe ia he ʻaho ni. Ko e taha foki e timi lelei ʻaupito e ongo timi ko eni, pea ʻikai ngata ai, taha eni ʻunu atu eni ʻa e feʻauhi ke toe mālie ange, fepaki e ngaahi timi lelei ange. Lie pulu ki loto. Viliami Tuʻuhetoka ʻikai ke fai mālie fakamaau ki he matatolu fika ʻuluaki ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tiseni Afu, kae tautea e fakamaau. Tiseni Afu, ʻikai ke sikuea. Fili ai ʻa Tonga High ia ke ʻaka ki he kolo. ʻAka ko eni mei he vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe, tatau pē ʻi he hangatonu lelei ki he loto kolo, pea pehē foki ki he vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe. Petuliki Latu. Petuliki Latu ko e sekeni ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, ʻahiʻahi ke tānaki ha poini. Holomui mai ki mui, sio ki he kolo. ʻUnu atu, manga atu, ʻakahi, ʻalu māʻolunga. ʻIkai ke maʻu e hangatonu kae hala. Toʻo mai ʻa e leʻo kolo ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻAkahi māʻolunga ki ʻolunga, toe hapoʻi pē he timi ʻa Tonga High, loto pē ʻi he vahaʻa ʻo e laine mita 22, mita 10 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, toʻo atu e fika fitu, fakamaʻu atu. ʻUluaki mai pulu ki mui. Lakuʻi mai ki tuʻa ki he kapakau. Fakamaʻu ai, ʻuluaki mai pulu ki mui. Tuʻu ʻi he vaʻa ʻenau pulekapē, toʻo atu ia heʻenau sekeni, hangatonu ia atu. Fakamaʻu ai ʻuluaki ai. Toe mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Laku mai pulu ki mui. ʻOsi seti tautoʻa atu e fuʻu tau fōueti ko ia ʻa e Māʻolunga Tonga, fakamaʻu heʻenau hua, fakamaʻu ki lalo, tuku mai heʻenau hafe ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau senitā, toʻo atu heʻenau fika valu. Lī atu ka ke maʻu lelei ha taha he kau tautoʻa, kae takai atu ʻa Sosefo Selefano ne ʻakahi fakatotolo ki he laine. Tuli atu e kapakau ʻa Tonga Hai ʻo ʻalu atu, hangatonu mai ki loto, ki he loto kolo ʻo tataʻo. Lele mālie ia. Setefano, Sosefo Setefano. ʻA ia ko Sosefo Setefano ko e fesi ʻa e Māʻolunga Tonga ki he ʻaho ni. Lakuʻi mai pē ki ai, ko ʻene hanga fakatotoloʻi atu, toe tuliʻi pē mo e mafua lelei hake ʻa e pulu. Mafua lelei hake ʻa e pulu ʻo ne toʻo. Kamata ʻohofi atu ʻa e tuliki, ka ne toe saiti mai ki loto. Kolosi mai ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo eni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, ʻunu hake ʻa e kai ki he 12. 12 ki he 13. ʻUnu atu ʻa e sekeni, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga ia, hū. ʻUnu hake ʻa Tonga Hai ia 14 ki he 13. 14 ki he 13, ko e konga ʻuluaki eni ʻo e vaʻinga mālie ʻaho ni, ka ko e tau kasete ia. Fakahoko mai e fakamaau ki he vaʻinga, ke kamata foʻou ʻi he vaʻinga mālie ʻotoʻota. Fesi ʻa e fou ʻakahi ʻalu mai, toʻo lelei ia he huka ko eni ʻa Tonga High School, hangatonuʻi mai ki heʻenau kau matatolu ʻa Foʻu, taliʻi lelei pē tuku ki lalo ka ne toʻo lelei he hafe ʻo lakuʻi mai kia Sosefo Setefano, ʻaka lelei ʻaupito ia. ʻAka lelei ʻaupito ia kae tautea e fakamaau ko e tali ʻolunga, timi ko ia ʻa Foʻou. Tali māʻolunga, faingamālie ia pea maʻa Tonga High ke nau ʻomai e vaʻinga ki muʻa mei honau konga kelekele. Vaʻinga he lolotonga ni, lolotonga fakahoko ia he vahaʻa e laine mita 10 mo e mita 22 konga kelekele ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Maama Tonga. ʻAkahi māʻolunga mai Maama pulu haʻu ki tuʻa. Laine ʻauti ia he konga kelekele ʻa Foʻou, mita 2 mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Fili Tonga High ke nau laine ʻauti nounou. Huka e Tonga High School, Saimone Fifita, tolongi māʻolunga mai ka ke maʻu lelei ia heʻenau pulekau ʻi fika ono. Kae ʻuluaki mai timi ʻa Foʻou, matatolu fika ʻuluaki, ʻano pampaʻi mai e fika fitu ko ia Tonga High School, tuku fakilalo, vahaʻa ʻene mita 22, mita ʻe 10 mo e laine halfway, konga kelekele ko ia Tonga High School. Taliʻi lelei eni ʻe Sosefo Setefano, pea mo ʻenau sekeni, tuku hifo ai ʻi he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, tuku mai ki he breakaway ko ia ʻa Foʻou, faʻu ai ʻuluaki. Kei teka holo pē vaʻinga, aʻu mai ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki. Kae taliʻi lelei pē he timi ko ia Tonga High ʻo tuku ki lalo. Toe laku atu pulu ki tuʻa, ʻalu ki he ʻOtaʻota, tuku atu ki heʻenau senitā, laku atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi hū fakatokolahi mai ki loto, kae taliʻi lelei pē tuku ki lalo, mita 10 eni konga kelekele ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tuku mai ia ki heʻenau kau matatolu. Tukituki mai ʻa Foʻou he lolotonga ni. ʻEnau ngaahi fesi, kae toʻo pē ʻo laku mai ki tuʻa. Tuku mai ki heʻenau fesi. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, tuku mai ki heʻenau leʻo kolo kuo ʻosi ʻasi fakatokolahi atu. Kae feinga Tonga High ke nau kaihaʻasi ʻa e pulu. ʻIo, faingamālie pē maʻa Tonga High School. Tepiʻi fakavave ia heʻenau second centre, tuku mai ki tuʻa, mai ki heʻenau kapakau, saiti mai ki loto, tuku mai niʻihi, aʻu mai vaʻinga ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, taliʻi lelei, tuku ki lalo, laka mai pulu ki tuʻa. Kae tautea e fakamaau. Mālie ʻaupito e foki mai e fānau mei he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ngāueʻaki honau ʻatamai lelei ke fakakaukauʻi ʻaki e vaʻinga. Faingamālie eni maʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ko e vaʻinga he lolotonga ni he vahaʻa ʻi he mita ʻe 10, pea mo e vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻIa, ʻe fai e tokanga ki he leʻo kolo ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, Kehe, ʻunu mai e vaʻinga ia ʻi he lolotonga ni. ʻUnu mai e vaʻinga ʻi he lolotonga ni ke faingamālie eni maʻa Maama. Maama Tonga, ʻakahi māʻolunga atu e pulu, tuku atu ki mui, ʻalu ʻo ʻauti. ʻAuti eni ki he laine mita ʻe 22, vahaʻa e mita 10 pē pea aʻu ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tolongi mai pulu. Toʻo lelei hifo pē ia heʻenau hua. Vilo mai ia kae ʻasi e pulu ia ʻe he timi ʻApifoʻou, kae pehē fakamaau naʻe knock on ʻa e hua. Knock on ʻa e hua ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻO ʻomi fakamaau ke nau sikalamu. ʻOmi fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni laine mita ʻe 22, mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Ko e pulu eni ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Viliami Tuhetoka, hafe ki he ʻaho ni. Hū, tautea e fakamaau timi Ako Māʻolunga ʻa Tonga, mole pulu mo honau faingamālie ki he Kolisi ʻApifoʻou. Teke ʻa e foueti ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, mole ʻa honau faingamālie. Faingamālie eni kia ʻOtaʻota ʻOneʻone, ko e fesi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ke ne ʻakahi mai pulu ki tuʻa, tuku mai vaʻinga ki muʻa. Ofi mai ʻi he mita ʻe 3 ki loto ʻi he laine mita 22, konga kelekele pē ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko Stephen Kaula. Toʻo lelei mai pulu he kau foueti taka ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Laku mai ki heʻenau senitā kae homo e pulu ia mei he nima senitā Ako Māʻolunga ʻa Tonga kae fakafoki mai ʻe he fakamaau ke sikalamu, ko e fuofua maumau lao ko e knock on ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Sikalamu eni ʻi he vahaʻa ʻo e laine mita 10, pea mo e laine mita 22, konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Sikalamu ko eni he mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti, laine ʻauti fakahihifo. Faʻu e sikalamu. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Viliami Tuhetoka ko e hafe ki he ʻaho ni, teuteu ke lī e pulu ki loto. Angiangi e matangi ia mei he tonga hahake. ʻO meʻa ki ʻea mokomoko ʻaupito he ʻaho ni. Kae kehe, faʻu sikalamu. Lī he hafe pulu ki loto. Kae kehe ʻasi lelei, kae kehe hukaʻi lelei ia, kae ʻasi mai pulu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolisi ʻApifoʻou. Toʻo mai ʻenau breakaway fika 7, laku ʻova ʻaupito ki tuʻa ʻenau tautuʻa, laku atu ki heʻenau senitā. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Ka taliʻi lelei pē ia, lele ʻaki mai ki mui pea nau kaihaʻasi e pulu. ʻIo, counter attack ʻa e Māʻolunga Tonga. Toʻo mai ʻenautolu e pulu, faʻu e ua ki loto, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, laku mai ki tuʻa ki heʻenau forward, konga ʻenau forward, nau ʻosi tuʻu tautuʻa atu, faʻu e ua ki. Laine mita 10, konga kelekele ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, tuku mai ki mui kia Setefano. ʻAkahi māʻolunga ia ʻe Setefano, ʻikai ke ʻauti. Kae mafua hake toʻo lelei mai he leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou, kae taliʻi lelei he kapakau. Ko e faingamālie ena ki he kapakau ko ia Tonga High School, ke ne feinga ke kaihaʻasi e pulu, ʻikai. ʻAsi mai pulu ki he vaʻe ko ia e forward ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tukiʻi mai taha ki loto, tuku mai ki ai. Kae fute mai ʻa e fika 8 ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kae tautea e fakamaau ia ʻApifoʻou. Ko e puke ʻa e pulu. Puke ʻa e pulu. ʻOku lave ʻanenai ki he tokanga matangi. Angiangi pea mei he tokelau mei he Tonga Hahake. Pea ko e ʻaka ko eni mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahahake. Mita ʻe 5 ki loto ki he konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Maama Tonga, sekeni ia e Ako Māʻolunga Tonga ki he ʻaho ni. Toe ʻahiʻahi ki tānaki ha poini ki he papa tohi kai. Kau ʻaupito e ʻaka ko eni mo e matangi. Holomui maama, ʻakahi. ʻAlu māʻolunga, ʻalu māʻolunga, ʻalu māʻolunga atu pē ia ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ia ʻo 17 ki he 13. 17 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ki he 13 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻOtoʻota, tolopu māʻolunga mai. Ui, ʻikai ia, ʻikai ke maʻu lelei ha taha e forward ko ia. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha e forward ko ia Ako Māʻolunga Tonga. Kae homo e pulu ia ki muʻa mei hono nima. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e mita ʻe 10. Konga kelekele ʻa Tonga High. Mita ʻe 20 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Lopeti. Lī e pulu ki tuʻa, tuku atu ki ʻOtoʻota, tuku atu ki heʻenau sekeni, laku atu ki heʻenau senitā. ʻAsi fakatōlafi ʻenau leʻo kolo ʻi loto, kau kei lele pē senitā ko ia ʻApifoʻou, kae taliʻi lelei ia, tuku ki lalo. Kaihaʻasi ai pē Tonga High e pulu, ʻakahi lelei ki mui, nau tuku taufetuli mai ki ai, ʻa ia ko e leʻo kolo ena kae puke lelei he sekeni, hake tuku fakilalo, fakamaʻu ai. ʻOsi punou atu mo e konga ʻo e forward ko ia ʻa Tonga High School. Kae ʻasi mai pulu ia ʻi ʻApifoʻou pē. Tuki mai. Tuki mai he taha ʻenau kau fika 8. Mo e ifi atu ʻa e fakamaau mei tuʻa. Kuo ʻosi ʻa e taimi ʻi he ʻaka ko eni ʻoku ʻikai ke ʻauti. Faingamālie eni ia, ʻosi ifi ʻa e fakamaau. ʻAkahi māʻolunga ia ki mui. Kae taufetuli atu ki ai ʻa e kapakau mo e leʻo kolo. ʻIkai ke maʻu ha taha. Teka atu pē pulu ia ʻo teka atu pē ki he laine mate ʻo tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau kiʻi mālōlō. Ko e break mai ko eni, lolotonga taki ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, ko e 17 ki he 13. 17 ki he 13. Ko e tau kasete eni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e Tau Lahi. ʻA ia ko e Tau Lahi ki he ʻaho ni. ʻE fepaki ai e Ako Māʻolunga ia ʻo Liahona pea mo e Kolisi ko Tupou. Fakamālō ia pē ʻetau kau sponsor anga maheni, Sēmisi Kakauma ʻe Five Star and Finest, a group of companies. ʻI he lolotonga ni ʻoku tau fiefia kotoa pē ʻi he ngaahi talēniti kuo tau fanongo, kuo tau fononga mo ia ʻi he ngaahi ʻaho. Ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e fepaki ia ʻe taha eni e ngaahi tau mālie foki. Mālōlō e tau kasete ʻo e efiafi ni. ʻI taki ai e Ako Māʻolunga Tonga, kai ko hono 17. ʻI he 13. Ko e efiafi ʻo 17 ki he 13. ʻUnu mai foki e ngaahi feʻauhi ia ʻi he lolotonga ni, ʻi he toe mālie ange, ʻi he toe mālie ange e ngaahi feʻauhi ko eni. ʻA ia ʻoku tau ʻosi fakatokangaʻi lelei pē he ngaahi ʻaho ni, naʻe fonu mai ʻa e malaʻe. Nautolu ko ia ʻoku nau lava mai ʻo mamataʻi e vaʻinga e fānau. Tatau pē he ngaahi meʻalele, tatau pē pea mo e ngaahi fāmili ʻoku nau laka mai, tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIa, pea fakaafe atu, ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e tau mālie ia. Tau mālie ia e ʻaho ni, ʻa e tau ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Ako Māʻolunga ko Liahona. Ko e vakai ko ia ki he ongo timi. Vakai ko ia ki he ongo timi. Ko e vaʻinga ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ia ʻoku teʻeki ke nau ʻulungia, kae pehē foki ki he timi ko ia ʻa e Kolisi Liahona. Ko Liahona naʻa nau ʻosi māhanga. ʻA ia naʻa nau ʻosi māhanga kinautolu pea mo e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ka naʻe kau foki ʻa e timi ko eni ʻa Liahona. Kau ia he timi naʻa nau ʻosi aʻu ʻo kai 111. Pea hangē kiate au naʻe ʻi ai mo e vaʻinga ʻa e Kolisi ko Tupou, naʻa nau ʻosi aʻu ʻo sekituli. Pea ko e ʻaho ni, ko e taha eni ha ngaahi vaʻinga mālie ʻaupito. Malava ke tau vakai ki he tau kasete, tau ko eni fepaki mālie ko eni Ako Māʻolunga ʻa Tonga, pea pehē foki ki he Kolisi ko ʻApifoʻou. ʻE Kolisi ʻApifoʻou foki ke sola ki ai ha taha ʻi he malaʻe ko eni ʻo e ʻakapulu fakaako, ʻa ia ʻoku nau kau hono taleaʻi ʻa e ngaahi tuʻunga ʻi muʻa ʻi he taʻu kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, nau aʻu ʻo aleaʻi ʻa e sila ʻi he ngaahi taʻu eni. Pea ko e fānau eni ʻoku faʻa fakafalala ki ai ʻa e ngaahi timi fakakalapu, ʻa e fānau ʻi he timi sīnia ʻo e ngaahi ako. He ʻaho ni foki naʻe ui ai e squad ʻa e timi fakafonua ʻa Tonga ʻi Kaletahi. Pea naʻe fakahingoa ai e ngaahi hingoa, pea toʻo ai pea mo e toko nima. Toʻo ai pea mo e toko nima, ko kinautolu ia ʻa e fānau pē ʻoku nau vaʻinga ʻi he lolotonga ni. ʻOku nau vaʻinga ʻi Tongatapu ni pē, pea pehē foki ki he ngaahi vahe motu, pea ʻoku toʻo kinautolu, ʻoku tau ui ko ē ko e kau lōkolo. ʻA ia ʻoku ui ko ē kinautolu ko e kau lōkolo. Pea ko kinautolu eni ʻe toko nima kuo nau ʻosi ui kinautolu he squad ʻo e taʻu ni. Ko e faiako ko ia timi ʻApifoʻou ʻikai ke sola ki ai ha taha, ko Taholo ʻAnitoni, ko e tokotaha ni, ko e taha ia e kau tangata naʻa nau mateakiʻi ʻaupito ʻa e vaʻinga. Pea aʻu foki ʻo hoko ko e fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he malaʻe ʻakapulu ai pē. Ko eni kuo hoko mai hono talēniti ke ne tokangaʻi kina talēniti e fānau ako. Maluʻi mai ʻe ʻApifoʻou ʻa e tafaʻaki fakatonga. Tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Ko e tafaʻaki fakatokelau ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai e spare part ʻa e Siʻi Kaeola. ʻOku vaʻinga mai mei ai e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Kae kehe, kuo ʻosi ifi e fakamaau ke kamata e vaʻinga mo e taimi. Teke maau lelei mai timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ngali kuo maau, fakaʻilonga atu e fakamaau pē mei tuʻa tauhi taimi, tolopu mai. ʻOtoʻota, ʻotoʻota ʻoneʻone, ʻakahi maau mai. Hapoʻi lelei ʻe he fekauʻi fika fitu ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ngatanuʻi mai tuku tali pē lelei ʻo tuku ki lalo. Kae seti ai. Toʻo ʻe Afela kuʻi lolo atu ki mui kia Setefano. Hapoʻi lelei, ʻakahi mai hapoʻi lelei atu ia fika 21. Pea pehē foki hafe ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kae tali lelei ia tuku mai ki tuʻa. Tali fefeka eni he timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tuku foki lalo. Mita 2 ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tuku foki lalo ko e taha eni e kau tangata ʻoku fakatuketuke ʻaki e Kolisi ʻApifoʻou. Tali lelei pē ʻo tuku ki lalo he fakamaau ko e tautea he fakamaau e timi ko ia. ʻIo, kāti engienga ki he timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ko hono tēkoloʻi ʻo e tangata pea toe hikiʻi ia ki ʻolunga ke fakatūʻuluʻi. Taha ia e ngaahi vaʻinga fakatuʻutāmaki ʻoku ʻikai ke loto ʻa e fakamaau ke nau kei tauhi mai mo pusiaki. Kae kehe, faingamālie eni maʻa ʻOtoʻota ke ne hanga ʻo tuku e vaʻinga ki muʻa ʻi he ngaahi konga kelekele. ʻAkahi māʻolunga mai ʻOtoʻota. Laine ʻauti ia ki he laine mita 22 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tolongi māʻolunga mai he huka. Toʻo lelei hifo ia he houa ʻa Tonga Hai, kae ʻasi Tonga Hai e pulu, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Fakatokolahi hake ʻenau kapakau, tuku hake ʻenau leʻo kolo ka ke ne maʻu lelei kae homo e pulu ia. Toe toʻo lelei hake pē ia he taha ʻenau kau breakaway. Kae Kae tali kimoutolu ko ʻetau tokoni, ʻi hono pukepuke mo tauhi e melino mo e maau, ʻi he vaʻinga ʻo e efiafi ni. Fakamolemole kau matāpule, ʻApifoʻou, Liahona, Tonga Hai, kapau ʻoku ʻi heni mo e kau matāpule ʻa e Kolisi ko Tupou, talitali mai kau matāpule ʻa e Kolisi Tonga mei mui, pea mo Grafton Lātū, mou fakahoko e ngāue tokoni ko eni, mālō ʻaupito. ʻIo, sikalamu eni he laine mita 10, vahaʻa pea mo e laine mita 22, ko e konga kelekele ako māʻolunga Tonga. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Lia pulu ki loto. Huka lele mai ʻenau hukā, tuku mai ki he vaʻe ʻenau fakavalu, toʻo laka mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni, ʻasi mai ʻenau senitā, kau mai ʻenau leʻo kolo, fakatokolahi mai kae ʻova ʻenau kapakau kae homo e pulu ia. ʻIo pē fakamaau ko e ʻalu pē ki mui. Kae ʻuluaki mai pulu ia ʻi he timi ko ia ʻApifoʻou, tuku mai ʻenau fesi, tuʻu hafe atu. Laku mai ki heʻenau kau tautoʻa, fakamaʻu atu ki loto, tuku mai ki tuʻa. Toʻo lelei hake he taha ʻenau kau matatolu fika tolu. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Ofi atu ki he laine mita 22, konga kelekele ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku ki tuʻa, lako atu e tōtā ki heʻenau senitā kuo ʻosi ʻasi foʻi tuʻa. Lelei mālohi atu, taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Kae homo e pulu. Kae lau ʻa e fakamaau. Homo e pulu mei hono nima. Lele mālie e tōtā ni. Ne ʻasi hifo ʻi tuʻa fakatokolahi ʻo ne ʻakahi atu ai pē ʻe ia e kapakau fika 11. Te tuliʻi pē ia, toʻo lelei atu e pulu kae homo e pulu mei hono nima. ʻIkai ke aʻu ia ki he laine tataʻo. Ka foki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu, pulu eni ʻa e ako māʻolunga Tonga. Taimi tatau pē ko e toko taha ʻoku fai ki ai e tokanga he timi ko ia ako māʻolunga Tonga. Tokoni atu ki ai ʻa e fakamaau pē. Pea pehē ki he kau kolosikula. Monūʻia ʻaupito e ngaahi vaʻinga ni kuo kakato heni e ngaahi potungāue mo e ngaahi vaʻa fekauʻaki ki he tauhi ko ia e malaʻe sipoti. ʻI heni e kau kolosikula, pehē foki he kau polisi, kau security, ko e kōmiti ko ia ʻo e kau matāpule ngaahi kolisi, ko eni kuo fai ʻa hono uiui ke nau tokoni. Koeʻuhi ko hono maluʻi ʻa e melino pea mo e maau. Kae kehe, pulu eni ʻa e ako māʻolunga Tonga, sikalamu eni mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ako māʻolunga Tonga. Hukaʻi lelei pē, tuku mai ki mui ki heʻenau fesi, ʻikai ke toʻo lelei ia. Kae tautea e fakamaau ia ʻa e timi ʻa e Tonga High School. Ko e hā e meʻa ʻe fai heni? Pulu ʻa ʻApifoʻou. ʻE ngāueʻaki eni ʻe ʻApifoʻou ʻenau kau fōueti pauni mamafa. Hafe kuo ʻosi tuʻu tepi ia mo e pulu. Tuʻu e hafe mo e pulu. Tepi, tuku mai ki mui. Ki he taha ʻenau kau breakaway. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Ofi atu ki he mita 5, mita 2. Pea ʻi he aʻu ki he laine tataʻo ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Kae kehe, laku mai ki mui ki heʻenau breakaway. Taliʻi lelei pē ʻo tuku ki lalo. Laku mai pulu ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki. Hangatonu atu pē ki he loto kolo kae kei puke mai pē he kau leka ki ʻolunga, homo e pulu mei hono nima. Maʻu ia he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Tonga High School. Kau fai vaʻinga ia ʻi he loto laine tataʻo ko ia ako māʻolunga Tonga. ʻA ia ʻoku fai ai e vaʻinga he loto laine tataʻo ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Tuʻutuʻuni he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Knock on e pulu ia mei he nima ʻo e matatolu lele mālie ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ka naʻe ʻikai pē ke toe fai ki ai ha tokanga ia. Naʻe ʻi ai e fakakaukau ko ʻene ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻa e loto laine tataʻo. Kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Ka ʻoku lolotonga fai e tokangaʻi kina e tokotaha ko ia ʻoku ʻi he loto laine tataʻo, tafaʻaki ko ia. ʻA e Tonga Hai, ʻio, ko e sekeni vaʻinga mālie ko ia ʻa Tonga Hai. Maama Tonga. Ko e fie faingamālie pē. Sikalamu ko eni he mita ʻe 1 mei he fuʻu pou fakahihifo ko ia ʻo e kolo. Mita ʻe 5 mei he laine tataʻo, konga kelekele ʻa Tonga High School. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki ai. Fiemālie fakamaau ke nau toe faʻu foʻou e sikalamu. ʻIo, pulu ki loto. Tautea e fakamaau e timi Tonga Hai. ʻIkai ke sikuea ʻenau hū ʻi he sikalamu. Fili ai ʻa e Kolisi Saʻafoʻou ke tautea ko eni. ʻOhofi pē ia. Ko Tonga toko 14 ʻaupito ʻa e Tonga Hai Sukulu. ʻOhofi atu. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Vaʻinga ko eni ʻoku fai pē muʻa ʻi he loto kolo. Saiti sitepu mai ʻenau sekeni ka taliʻi lelei atu ki lalo. Toe mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. ʻIkai ke. Toʻo pē he kau fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. ʻOhofi atu laine tataʻo. Kae puke tuʻu pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Tonga Hai ʻolunga. ʻUnu mai vaʻinga haʻu pē ke fakahifo ka ke aʻu ia ki loto. Tuʻutuʻuni he fakamaau, puke pē pulu ʻi ʻolunga, tekolo lelei ko ia e fānau, kae tuʻutuʻuni fakamaau ke nau ʻunu mai ke tolopu mei he laine tataʻo. Tolopu mai Tonga Hai ʻo haʻu ʻauti. Mita ʻe 2 ki tuʻa, mei he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa e Tonga High School. Ko e tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko ia Kolisi Saʻafoʻou, fai ki ai e ngāue ʻa e Kolisi Kula. Fai vakai atu ki he malaʻe fakalūkufua, mahino ʻoku kei tokolahi pē holo mai. Ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, makatuʻunga ia ʻi he kau ʻakapulu, mo e timi ko eni ʻoku lolotonga vaʻinga. ʻA ia ko e timi ko ia ʻoku lolotonga vaʻinga, ko e taha e ngaahi timi mālie, ngaahi timi lelei, pea ʻoku fakamāfana foki ʻa e sio vaʻinga ai. Pea ko e ʻunu atu ko ē ki he tau lahi. Ko e vaʻinga ia Kolisi ko Tupou, mo e Ako Māʻolunga ko Liahona. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku fiefia ke tau fakamālōʻia ki he talēniti ʻo e fānau ni. ʻOmi he fakamaau ke nau laine ʻauti. Fakafoki mai ko e laine ʻauti ko eni he laine mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa e Kolisi Saʻafoʻou. Tolongi mālohi mai. Toʻo lelei foki pē ia he breakaway ʻi mui. Ka lī mai ki he taha ʻenau kau fōueti ka ke maʻu lelei hono pulu nima ka ne toe fakamaʻu atu pē. Feinga Tonga, Māʻolunga Tonga ke nau kaihaʻasi e pulu ka ke lava. Kae laku mai. Laku mai pulu, laku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. ʻAsi fakatokolahi ʻenau kapakau ʻi he tafaʻaki toʻohema ka taliʻi lelei pē ʻo tuku ki lalo. ʻOsi seti atu ʻa e fōueti ʻi loto malaʻe he lolotonga ni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti talifaki. Kae pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. ʻIo, hoko atu pē ʻa e vaʻinga ia he lolotonga ni. Koeʻuhi ko e nofoʻanga ko eni e kau fakamatala ʻakapulu e ʻaho ni, maʻu faingamālie ai heni, ʻoku ou talanoa ai pea mo Mele Lomu, taha eni e kau sponsor ʻoku nau hanga ʻo fakapaʻanga e ngaahi timi ʻoku nau lau folofola. ngaahi timi ʻoku nau lau folofola, pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. ʻE talanoa mālie ʻa Mele Lomu, naʻa ne foaki e 10,000 ʻi he tournament ko ia ʻa e Lavengamālie ki he ngaahi timi. Pea ne pehē eni, ki he ongo timi ko ē naʻa nau lolotonga vaʻinga, ʻoku teʻeki ke na lau mai ʻe naua ha veesi folofola. Kae kehe, ko e taha ia e ngaahi poupou pea mo e teketeke e talēniti ʻetau fānau. Sikalamu eni ʻi he laine mita 10, tautea e fakamaau ia ʻa e timi ʻa Foʻou. ʻIkai ke sikuea ʻenau hū ko ia ʻi he sikalamu, kiʻi toe tuʻu ki ʻolunga ʻenau kau matatolu. Pulu ʻa Maama Tonga. Sekeni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Lī ki tuʻa. Kumi konga kelekele ʻakahi, māʻolunga ni, ʻalu atu māʻolunga ia ʻo ʻauti. ʻAuti atu eni ki he vahaʻa ʻo e laine mita 10, pea mo e laine mita 22, konga kelekele ko ia ʻa Foʻou. Lolotonga ni kuo ʻosi foki mai e tokotaha ko ē naʻe tuli ki tuʻa he timi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ki he malaʻe vaʻinga ʻo kakato ʻenau timi. Ko e kai 17 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ki he 13 ʻa e Kolisi Foʻou. Tolonga māʻolunga maʻu ia he timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, nau faʻa maul. Tui foʻi ia ki lalo kae pehē fakamaau, tukuange mai faingamālie. Hafe, laku mai ki heʻenau fika valu, tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau fesi, toe saiti atu ʻenau fesi, ʻa lele toe takai ia ki tuʻa, ki he blind side. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia, tepi vave pē ia Setefano, hangatonu ia atu, lele atu pē ki tuʻa, laku mai ki mui ki heʻenau konga ʻenau kau fōueti, fakamaʻu atu, aʻu ki he laine mita 5. Pea aʻu ki he laine tatau, nau laki mai pulu, laki mai ki mui, toʻo mai ia, pick and go. Tali lelei pē fōueti ko ia ʻa Foʻou. Tuku hifo ki lalo, fakamaʻu pē pulu, laki mai. Pick and go pē kau fōueti ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. ʻAsi mai pulu ki he vaʻe ko ia, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika fitu, pē kau fika fitu, lele ia atu. Faʻu e vaki. Tuku ki lalo, laku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Tuku mai ki heʻenau senitā. Lī ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Ki heʻenau leʻo kolo kuo ʻosi fakatokolahi atu. ʻA ia kuo ʻosi ʻasi fakatokolahi atu ʻenau leʻo kolo ʻa kinautolu ia. Foaki lelei mai he senitā ki hono nima. Taivaʻi ai pē ʻa e laine tataʻo. ʻUnu hake ai ʻa e Ako Māʻolunga Tonga 22. 22 ki he 13. 22 ki he 13. Faingamālie pē kia Maama Tonga ke ne fakahoko e tānaki poini ko eni. ʻAka ko eni mei he tafaʻaki fakahihifo. Feʻunga tonu mei he laine mita 22 ko ia ʻa e Kolisi Foʻou. Mita ʻe 3 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻUnu atu. Maama Tonga, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga pulu kae ʻalu hifo ia ki he tafaʻaki toʻohema ʻo e kolo hala. Ka kuo ʻunu hake ʻa e kai ia. 22 ki he 13. 22 ki he 13. Fakafoki mai e fakamaau ke nau toe kamata foʻou. Kamata foʻou pē mei he laine vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. 22 Tonga High School ki he 13. Tolopu atu. ʻOtoʻota ʻoneʻone. ʻAkahi māʻolunga atu, toʻo lelei foki pē ia ʻe Hafe, tuku atu ki mui ki heʻenau sekeni. ʻAkahi māʻolunga mai ia, mai ki he vaeuanga mālie malaʻe. Hapoʻi lelei ia pea ʻalu ia ʻauti. Pehē fakamaau. Fakafoki ia ki mui ki he naʻe fai ʻaka ki tuʻa he laine mita 22. Pulu ʻa e Kolisi Foʻou, faingamālie eni kia Foʻou ke fakaofiofi ʻa e kai. 13 ʻa Foʻou ki he 22 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Tolonga mai pulu ki loto. Toʻo lelei pē ʻenau breakaway fika ono. Faʻu maʻu, fakamaʻu ʻenau maul. Lue atu. Lue atu ʻenau maul. Fuʻu pauni mamafa ʻaupito. Ngāueʻaki eni ʻe Foʻou ʻenau pauni mamafa. Lue lelei atu. Fakafakaʻuli atu pē ʻenau hafe. ʻOva mai ʻi he laine mita 22 kei drive pē ʻenau maul. Kei toʻo lelei, kei puleʻi lelei pē ʻe ʻApifoʻou ʻenau mōl. Kae taʻofi feinga Tonga High School ke nau taʻofi mai. Kae ʻasi mai mo e taha ʻenau kau fōueti. Taliʻi lelei tuku ki lalo. ʻUluaki ʻa e mōl kae tuku ki lalo. Ofi atu toe mita ʻe 2, pea aʻu ki he laine tataʻo. Kuo mole pulu ia ki Tonga High, ko eni kuo ʻasi mai ʻa e pulu ia ki he vaʻe ko ia ʻo ʻenau haafe. ʻAkahi ko e ʻaka lelei, sasitauni pē he timi ko ia ʻApifoʻou, hangatonu mai pē ki he laine tataʻo. Teʻeki aʻu. Tui fo mai ai ʻe he timi ʻa Tonga High. ʻA e pulu ka ʻuluaki mai pulu tuku mai ki mui. Fakamaʻu ai e timi ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. ʻOfi mai ki loto ki he loto kolo. Puke ai pē ʻi ʻolunga. Ki ʻuluaki mai pulu. Pulu pē ia ʻApifoʻou. Faingamālie eni maʻa e timi pāuni mamafa ʻApifoʻou ke nau fai haʻanau taʻo. Kae kehe, ʻohofi atu he tokotaha ko eni laine tataʻo. Kae kehe aʻu. Pea fakamaau ke toe puke mai pē. Laku ki tuʻa, tuku mai ki tuʻa ki Haʻatona. ʻOva ʻaupito ki tuʻa kae tēkoloʻi mai ʻenau puke kau ʻe ʻoku ʻosi aʻu atu ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻOva ʻaupito ki tuʻa. ʻA ia ko e faingamālie eni ʻa Kolisi ʻApifoʻou. Nau ʻunu hake ai mei he 13 ʻo 18. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻAka ko eni, ʻaka lelei ʻaupito eni. Mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻaut fakahahake. Mita 2 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Tonga High School. Ko e tokaʻanga matangi, ʻoku kau ʻaupito e matangi pea mo e ʻaka fakahū ko eni. ʻOtoʻota ʻoneʻone ko e fesi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou he lolotonga ni. Lomoi mai ki hila pē ki he kolo kae ʻunu atu. ʻAkahi, ʻalu atu, olo, olo, lalo, olo, olo, lalo, pē kolo, ʻohū! ʻUnu hake ai ʻa Kolisi ʻApifoʻou ʻo 2-0. 2-0 ki he 22. Fakafoki mai fakamaau ke nau toe kamata. Setefano. Sosefo Setefano. Tolopu mai. Tolopu ki he tafaʻaki fakahahake. ʻAkahi māʻolunga ʻaupito. Muimui fai sekeni ai. Hamoʻi lelei ia he timi ko ia ʻApifoʻou. Feinga Tonga High ke nau pukeʻi ai. Kae faʻu e ʻuluaki, ʻasi mai pulu e tafaʻaki ko eni ʻa ʻApifoʻou, tuku mai ki mui ki heʻenau fesi, kiʻi tami loi pē ki tuʻa ke ne toki ʻakahi mai. Toʻo lelei ia ʻe Setefano Sete. Hapoʻi lelei pē ʻi ʻolunga, lele mai. Taki ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻunu mo kati mai ki loto. Kei lele pē ʻa Setefano, tuku mai ki tuʻa, ka homo e pulu mei hono nima. ʻIo, pehē fakamaau laine ʻauti. Naʻe ʻauti e vaʻe ia ʻo Sosefo Setefano. Fakafoki mai ki heʻenau laine ʻauti. Vahaʻa ʻo e laine mita ʻe 22, laine mita ʻe 10, Kolisi ʻApifoʻou. Tepiʻi lelei foki ia, hua ko ia ʻApifoʻou, tuku mai ki mui kia ʻOtoʻota, laku mai ki heʻenau sekeni. Kiʻi tami loi ki tuʻa ka hui mai toe taliʻi lelei ia, tuku ki lalo. Offload hake pulu. Homo e pulu ki muʻa. ʻIo, tautea e fakamaau e timi ʻApifoʻou Māʻolunga Tonga, vaʻinga ʻi muʻa. Tautea ko eni e vahaʻa e laine mita 10, mo e laine mita 22. Konga kelekele ʻApifoʻou. Faingamālie mai fesi ʻApifoʻou ke ne fakafoki mai vaʻinga ki ha konga kelekele. ʻOtoʻota. ʻAkahi māʻolunga mai ia, haʻu ʻauti. ʻAuti eni he mita 2 ki loto. Mita 2 ki tuʻa mei he laine mita 10. Konga kelekele ʻApifoʻou Māʻolunga Tonga. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tolongi lelei atu ena huka, toʻo lelei pē ʻenau kau hua. Fakamaʻu ai ʻa e mōl. Ngāue ʻaonga ko eni ʻe ʻApifoʻou. ʻA ʻenau kau pāuni, ngāue fōueti pāuni mamafa. Drive ʻenau mōl. Feinga ʻa e ʻApifoʻou Māʻolunga Tonga ke taʻofi tuʻu mai. Maʻu atu ki he laine mita 22, tuku hifo ki lalo. Kei faʻu pē ʻuluaki ai. ʻAsi mai pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻApifoʻou. Fōueti. toʻo pē heʻenau fōueti ʻo ofi atu. Tuki atu ki loto. Tuki e taha ki he tafaʻaki loto. Fakamaʻu ai, toʻo atu he taha ʻenau kau fōueti. Fakamaʻu ai. Tuki atu pē ki loto ki he loto kolo. Ofi atu heʻenau matatolu. Ko e faingamālie tautea ʻa e timi ʻa e Tonga High School. ʻIo, toʻo pē ia ʻe he ʻotoʻota, ʻo tā ki lalo, mahino fai sio ki he kolo, ki he ʻaka tautea ko eni. Ko ia, fili ʻa Pou ke nau ʻakahi ki he kolo. ʻI hono ʻakahi ko ia ki he kolo, ka hū eni, ʻe ʻunu hake ai e Kolisi ʻApifoʻou ʻo 23 ki he 22. Ko e anga eni e fetukuaki holo ʻa e kai, pea mei he kamataʻanga ʻo e vaʻinga ʻo aʻu mai eni ki he lolotonga ni. Tuʻu mai e tuʻunga ua, tauʻaki tataʻo e ongo timi ni. Feinga ʻa ʻOtoʻota ʻOneʻone ke ne hanga ʻo fakalakaʻi ʻa e kai ke nau taki muʻa ʻi he konga ko eni. Fotu e pulu, holomui mai ki mui. Mangi, māmālie ʻalu atu, ʻakahi, ʻalu mālunga hū. ʻAlu atu pē pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake ai e Kolisi ʻApifoʻou. Tangu mālie eni, ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻilonga pē e ngaahi feʻauhi. Tolopu mai ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Hamuʻi lelei mai heʻenau kapakau. Taliʻi ia tuku ki lalo ʻi he laine mita 22. Fakamaʻu ai. Tautea e fakamaʻu timi ko ia ʻa Tonga High, ko e ʻikai ke faingamālieʻi ʻa e tokotaha vaʻinga ʻi lalo pea tukuange e pulu ke laka e vaʻinga ki muʻa. Faingamālie ʻa ʻOtoʻota ke tuku e pulu ki muʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa haʻu ia ʻauti. ʻAuti mai he mita ʻe 2 ki loto. Mei he vaivanga mālie ʻo e malaʻe ʻi he konga kelekele ni ʻa Tonga High. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tolongi pulu ki loto. Ke maʻu lelei he timi ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tautea he pulu. Tautea he fakamaau. Tautea he fakamaau ia ʻa e timi ʻApifoʻou. Fili ai ʻa Sosefo Setefano ke teke e vaʻinga ki ʻolunga. ʻAkahi ia, haʻu māʻolunga ia ʻauti. ʻAuti eni vaivanga mālie ʻo e mita 10, pea mo e laine mita 22, konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Hangē ka ko e ongo faiako eni timi ʻApifoʻou. Toʻo mai, toʻo lelei pē ia. Faʻu e maul, kei ʻalu pē maul ʻa e fōueti ko e timi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Laku ki tuʻa, laku atu ki heʻenau fesi, tuku atu ki heʻenau. Ko e takai mai ʻa Sosefo Setefano ki tuʻa. Laku mālie ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, tuku atu ki heʻenau kapakau, hangatonu ki saiti ʻo tokoto atu ai pē ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito hono fakakaukauʻi lelei ʻe Sosefo Setefano. Kiʻi lī pē kae takai. Ne takai mai pē ʻana ko ia kuo ʻosi fakatokolahi hifo e leʻo kolo, tukuʻi atu ki heʻenau senitā. Kuo ʻosi ʻatā lelei hifo ʻenau kapakau. Tokoto atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa e Ako Māʻolunga ia Tonga, fakalaka. Sekeni ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Unu mai. ʻAka. Aʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Hū mai he tafaʻaki fakahahake. Toe unu hake Ako Māʻolunga ʻa Tonga, taki. 27 ʻa Tonga High ki he 23 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Tolopu atu ʻa Oto Ota. Kae ke hapo ia ha taha. Toʻo lelei mai pē heʻenau leʻo kolo. ʻAkahi māʻolunga mai. Kuo ʻosi tali atu ai e kapakau ia ko eni ʻa ʻApifoʻou. Kae ne saiti lelei atu ki loto, tuku mai ki puʻa. Tuku ki he ala lelei ki ai ʻenau kau matatolu. Kae pehē he fakamau naʻe ʻalu pē ki mui. Tuku atu, vaki mai pulu ʻi mui. ʻApifoʻou, tuku mai ki heʻenau fesi, laka mai ki heʻenau matatolu, pano mamafa eni. ʻO ofi mai he timi ko ena, feinga ke nau toʻo e pulu. ʻIo, pulu pē ʻApifoʻou, tuku mai ki heʻenau fesi, laka atu ki heʻenau breakaway, fika 7, tali lelei atu ki lalo, faʻo ʻuluaki, tuku mai ki mui, kia Oto Ota, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, laka atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, ʻosi fakatokolahi atu ki ai mo ʻenau kapakau, tali lelei atu ki lalo. Feinga e ongo tēkolo ke na hanga ʻo taʻe ʻasi e pulu kae ke lava, tuku mai ki heʻenau fika 8, tali lelei atu ki lalo. Ofi mai ia ʻi he laine mita ʻe 22 ko ia ʻa e Tonga High School. Tautea e fakamaau e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tautea e fakamaau e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e vaʻinga hono fetukuaki holo ko eni. Fakakaukau ai ʻa ʻApifoʻou ke tukuʻi ki tuʻa, ki he laine ʻauti. Laine atu ko eni he mita ʻe 10 ki he laine tataʻo ʻa e kolisi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tolongi vave, laine atu vave pē ʻa ʻApifoʻou ia, laka mai ki tuʻa ki heʻenau kau katoa, ʻosi tali lelei atu ai ʻa e timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Nau turn over nautolu e pulu. Unu mai ai ʻenau sekeni. Maama Tonga. Ke ne ʻakahi e pulu. ʻAkahi ki he laine ʻauti fakahahake. Holo atu māʻolunga e pulu ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni he laine mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita 22. Konga kelekele pē ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Fili ʻa Tonga High School ke nau laine atu nounou. Tolongi mai, toʻo lelei e fenau breakaway fika 6. Laka mai ki tuʻa ke nau kia Sosefo Setefano. Fakamaʻu mai ʻenau kau fōueti ki loto. Tukiʻi mai, ʻuluaki, ua, kae turn over heni e timi ia ko ē ʻa ʻApifoʻou, kae pehē e fakamaau. Naʻe ʻikai ke fakafiemālie e laine ʻauti ko eni. Tautea free kick eni. Unu mai ʻa Sosefo Setefano. Tepiʻi e pulu. ʻAkahi māʻolunga ia ki mui. ʻAlu ia ʻo tō ʻo toki mafua hake, ʻikai ke ʻauti. Kae taliʻi lelei pē, ʻio kei saiti mai pē ʻenau hua ʻa e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Fakamaʻu he ngāueʻanga mālie mai ʻo e malaʻe. Lele hangatonu mai Husiana. Kau matatolu talifaki, laka mai ki tuʻa ki heʻenau fōueti, ova ʻaupito ʻenau tautoʻa he taimi ni, toe kati mai ʻa Oto Ota ʻOneʻone ia. Naʻa ko ha tautea ko eni. ʻIo, red card eni ia maʻa Tonga High. Tautea pea mo e yellow card. Maka e Oto Ota ni ʻakahi atu ki tuʻa. Laine, vahaʻa e laine mita 10. Pea mo e mita 22 e konga kelekele ko ia ʻa e Tonga High School. Tolongi mai, ke maʻu lelei e ongo puna pulu kae toʻo atu e breakaway fika 7 ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, laka mai. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti, tukiʻi atu ki loto. Fakamaʻu ai, kei fute atu pē ʻa e kau breakaway ko ia. Fakamaʻu mai ki heʻenau matatolu, taliʻi tō ki lalo, tuku hifo ai. Feinga Tonga High ke nau toʻo e pulu, ʻio, turnover ia. Hono vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo. Konga kelekele lahi ʻaupito naʻe leleakiʻi mai ʻe Fou. Fili ʻenau sekeni ke ne teke mai vaʻinga ki muʻa he konga kelekele ko ia ʻa Siaosi Foʻou, Maama Tonga. Kole atu ki he timi Kolisi ko Tupou. ʻAkahi, māʻolunga, ʻalu atu ia ʻauti. Aʻu mai, kātaki. Aʻu mai ki he tēpile ʻa e kōmiti. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo ʻalu atu ia ʻo ʻauti. Tolongi mai. Tepi lelei foki Tonga High. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau. Fakamolemole. Ko e knock on. Knock on e timi ko ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou, ʻa Tonga High School. Pulu ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Siʻi seti atu e tautoʻa vave ko ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou ʻi lolotonga ni, mei he tafaʻaki fakahihifo. Kuo matatolu, ʻoku ou laveʻi maʻu pē ʻa e matatolu ko eni ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Faʻa toutou mapelu maʻu pē, pea ʻi ai e tautea ia ki he timi ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. ʻA ia ko e toki foki mai ena fakamaau tafaʻaki ko eni ʻo haʻu tuʻu atu ʻi he ongo matatolu. ʻIo, laku mai. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. ʻOsi ʻasi mai ki loto ʻenau kapakau. Fakatokolahi mai kae taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Tautea e fakamaau ia e fesi ko ia Tonga High, ko e ʻikai ke fakaʻataʻatā e pulu ia. Fili ai ʻa e Kolisi ʻa Foʻou ke nau tuku ki tuʻa. Lolotonga toko 14, ʻa ia ʻoku toko fitu pē ʻa e foueti ko ia ʻa e ako māʻolunga Tonga. Fakakaukau ʻa Foʻou ke tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Ke nau fakaʻuli heni ha maul, pea ke nau hanga ʻo takitaki lelei atu ki he laine tataʻo. Tuku mai pulu ki mui. Hangatonu ʻe ʻenau sekeni kae taliʻi lelei tuku ki lalo. Feinga tonu mai mo e ofi atu ki he loto kolo. Laku mai ki tuʻa. Puke tuʻu mai pē mei he kau tifeni ko ia ako māʻolunga Tonga. Kae laki mai pulu ʻasi mai he timi pē ko ia ʻa Foʻou. ʻOho kai pē ʻa Foʻou he lolotonga ni. Kae foki mai he lolotonga ni. Tautea. ʻIo, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, ē? ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie maʻa e timi ko ia ʻa Foʻou. Naʻe maumau lao ia ko e knock on. Naʻe tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu ʻi he laine mita ʻe 10. Pulu ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Faingamālie eni ki he timi ko ia ʻa Foʻou ke nau tataʻo. ʻA ia kuo ʻosi ofi mai ʻenau fika valu, kae palanisi ʻenau sikalamu, ʻasi mai ʻenau fika valu ʻi loto, kae taliʻi lelei ia. Puke tuʻu ai pē ʻi ʻolunga he timi ko ia ʻa e Tonga High School. Mono mai ia ki he timi ko ia ʻa e Tonga High School, mole e pulu ki Tonga High. Mole e pulu ki Tonga High, foki mai Sasi Taunia. Kae tautea he fakamaau ai. ʻIkai. ʻE ʻi ai e fakahoko ʻena e tolopu pea mei he loto kolo, kuo ʻosi tātāʻi ia e taimi ia. Ko e kai, ko e 27 ki he 23. Tolopu māʻolunga mai, Maama Tonga. Hapo lelei atu heʻenau kapakau fika 14, tuku mai ki tuʻa. Kae taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Feinga Tonga High ke nau toʻo pulu. Laki mai. ʻA Foʻou ia. Tuʻu, tali, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi e taimi, ko e meʻa ke fai he taimi ni ko e puke ʻe he timi, ko ia ko e ʻoua te ʻi ai ha maumau lao. Ko e tuʻu he taimi ni lolotonga 27 ki he 4. 27 ki he 4, lolotonga vaʻinga toko 14 pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Tuku ange mai ki tuʻa. Taliʻi lelei ia tuku mai ki mui. Laku mai pulu. Toʻo ia fakatautaha pē ʻa Foʻou. ʻOhofi atu. Seti mai ki tuʻa. Tuku mai ki heʻenau breakaway. Hangatonuʻi atu. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Vaki mai mo laku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau breakaway kae taliʻi. Lele atu ai, hangatonu atu ki he laini tatau. ʻO tatau. Mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia ʻa e Kolisi Foʻou. ʻIo, ke nau hanga ʻo ʻohofi ʻa e laine ʻauti mo e konga tafaʻaki ki tuʻa. Fakatokangaʻi mai he nau fesi ʻa e ʻova ko ia ʻenau. Ko e ongo kiʻi tēniti ko eni he tafaʻaki ko e mataʻu mo toʻohema. Ko e kiʻi tēniti ʻo e kōmiti, ko e ongo kiʻi tēniti ko ia ʻoku fakaʻatā ia ʻi he ongo timi vaʻinga ko ē ʻi loto. Kole atu, ʻau poupou, kae ʻumaʻā e kinautolu ke kau he 27 ʻa Tonga Hai ki he 28 ʻa e Kolisi Foʻou. Fotu e pulu ʻe ʻOtoʻota. ʻOneʻone, holomui mai ki mui. Tatau ai pē hala ke hū e ʻaka ko eni kuo ʻosi fononga Foʻou ia pea mo e ikuna. 28 ki he 27, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga ia hū. ʻUnu hake ai ʻa e vaʻinga ia ʻo 20.30. Tau mālie ʻaupito ko e kai ko e 3-0. Fiefia lahi e timi ʻa Foʻou ʻi he lolotonga ni. Teu ki he tau lahi. Tau lahi ʻa e ʻaho ni ko e timi ʻa Liahona ko eni ʻoku nau ʻunu mai. Nau ʻunu mai ke fai e fakaʻapaʻapa ʻo e efiafi ni. Tau lahi Liahona pea mo e Kolisi ko Tupou. Mālō, mālō. Kātaki ke tau pasipasi mai ʻa Sione Valevale, pea mo e timi under 18, ʻa ia ko Māʻolunga Liahona. Kole atu ki he kau poupou, ʻo mai, mai fānau vaʻinga Tonga High School mo Foʻou, lava pē, mo lava mai leva kae hoko atu ʻetau tau lahi ʻaho ni. Kātaki kae pasipasi mai ʻa Pilitaki Vahaʻakolo. Timi sīnia ko e timi Foʻou. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, mei he malaʻe ʻakapulu Halano. Mei he malaʻe ʻakapulu Halano, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai ki heʻetau fakamafola fakahangatonu he ʻaho ni, mei heʻetau Letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Fili ʻa Toloa ke nau vaʻinga pea mei he tafaʻaki fakatokelau, te nau kamata mai nautolu e ʻaka. Timi ʻa Liahona te nau maluʻi mai nautolu ia ʻa e tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Ko e live stream ena ʻa e Broadcom, 87.5 FM Broadcasting. Fakatauange pē ʻoku ʻata lelei atu pea ongo lelei atu e fakamatala ni. Kamata mai vaʻinga, ʻaka atu ʻa Toloa, maʻu lelei ia he timi ʻa Liahona, nau fakamaʻu. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau hū ʻosi seti, fakatau ʻa e konga lahi ʻenau foʻi tuku mai ki heʻenau fika ono. Tali lelei ia ʻe Toloa, tuku ʻi lalo. Fakalaka mai he laine mita halfway, laine halfway, vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Feinga Toloa ke nau kaihaʻasi e pulu ka ʻosi faʻu e ruck. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. Fakamaʻu mai ki mui ki heʻenau fesi ʻa Liahona, ʻakahi māʻolunga atu ʻe ia ʻo ʻalu atu ki mui. ʻA ia kuo ʻosi tali lelei mai ai ʻa e timi ʻa Liahona. Toʻo ʻenau leʻo kolo kae tali lelei pē ia, tuku ki lalo, feinga tonu mo e vaeuanga mālie ʻo e vavaʻa malaʻe. Pick and go mai ʻenau foueti. Mei lalo fau. ʻIo, ʻaka mai ko ia maʻu ia he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Faʻu ʻe nautolu ʻenau ruck, tuku mai ki loto. Fakamaʻu, tuku mai ki lalo. Laku atu ʻenau hafe ki he fesi, naʻe ʻakahi māʻolunga mai ʻe ia. Kae hapoʻi ia he kapakau ko ia ʻa Liahona. Hapoʻi he kapakau ʻa Liahona, ʻikai ke ne maʻu lelei. Kae ʻunu mai ai pē ʻa e pulu ia ʻo ʻauti. Fakamaau Liahona ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Nōmata 3, Fika ʻuluaki ko Seleika. Fika tolu, Vaomakai Palanike. Huka Tevilo Tupou. Ongo hū ʻa Brian Pangai pea mo Taniela Palenapa. Fakamālō lahi atu mei he Broadcom 87.5, hoʻomou vakai mai ki heʻetau live stream, fakaʻamu pē ʻoku ʻata lelei atu. Pea pehē foki ki heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. ʻA e fakahohaʻa ni mo hono fakahoko atu ʻo e vaʻinga ni mei he malaʻe sipoti Halano. ʻI he timi ko ia ʻa Toloa, ko e ongo mata tolu, fika ʻuluaki ko Siosiua Pulu. Siosiua Pulu, fika tolu ko Paula Vanila, ko e huka ko Pilitati Vahaʻakolo. Ongo hū ua, fika fā Nikolasi Hehepoto, fika nima Salesi Havea. Ongo breakaway mo he tau vakaʻuta, Tamiseli Latu ko e vice captain ia, ko e kapiteni foki ko Pilitati Vahaʻakolo. Fika valu ko Tevita ʻAho, hafe ʻaho ni maʻa Toloa ko ʻAisia Takai, fesi ʻEtuate Vave. Kapakau fika 11 ko Sione Vakaʻuta, sekeni ko ʻInoke Pauta. Senitā Tevita Manumanu, kapakau fika 14 ko Sini Tonga mo e leʻo kolo ko Sione Leleifi. Laine ʻauti, pulu ʻa e Kolisi ko Tupou, tolongi mai, toʻo lelei ia heʻenau hū ua fika nima. Faʻu ai ia mo Salesi Havea, tuku hifo ki lalo. Kei drive lelei mai pē ʻenau molo, aʻu mai ki he laine halfway, mapaki mai ai e taha ʻenau kau foueti mo e foʻi pulu ka fakamaʻu, tuku hifo ki lalo. Sioti ki mui ki heʻenau fesi, ʻakahi māʻolunga mai heʻenau fesi, ʻEtuate Vave, toʻo lelei mai ia he leʻo kolo ko ia ʻe ʻAko Māʻolunga Liahona, ne leleʻi hangatonu atu ki loto, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Taki ia ki heʻenau senitā ki tuʻa ʻi he laine halfway, feinga Toloa ke nau kaihaʻasi e pulu. Mole mai pulu ki he tafaʻaki ko ia Kolisi ko Tupou. Toʻo lelei ia heʻenau leʻo kolo, tuku mai ki mui ki heʻenau kau foueti. Vave ʻaupito ʻa e kolo mai mo hono maluʻi atu ko ia Liahona e pulu. Kae ʻuluaki mai, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau foueti. Tukiʻi mai ki loto, aʻu mai ki he laine mita 10, tuku hifo ki lalo. Hafe ʻa Toloa ki he ʻaho ni, ʻAisea Takai. Tolongi māʻolunga mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga, ʻaka lelei ʻaupito eni. Ko e ʻaka eni mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e mita ʻe 10, pea mo e laine mita 22, ko ia ko e kelekele ʻa Toloa. ʻO ʻauti ofi mita ʻe 3, pea aʻu ki he laine mita ʻe 22. ʻA e Kolisi Liahona, ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e Pulu ʻa Liahona. ʻIkai ko ha tolo lelei eni. Tautea free kick ʻe fakamaau e timi ʻa Toloa. Holomui ki mui. Fili ʻa Liahona ke nau tepi. Tepi pē ia heʻenau fika valu ka ne hangatonuʻi mai. Tali lelei ia tuku ki lalo. Fakamaʻu e laki tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau kau fōueti ka homo e pulu ki mui. Kae pehē pē fakamaau homo ki mui. Laku mai ʻo mai ki heʻenau fesi ni ʻakahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi talitali lelei atu e fesi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻEtuate Vave. Lele hangatonu mai tuku mai ki mui ki heʻenau kau, ki heʻene kapakau. ʻOsi faʻu ai ʻa e mōl ia. Laku mai ki loto. Teʻeki ha fuʻu fakaʻilonga ha vaʻinga fēfē. Aʻu mai ki he vaeuaʻanga mālie. Tuku mai ki heʻenau kau mata tolu. Taliʻi mālohi ia he timi ko ia ʻa Liahona. Kae tuku mai pulu ki mui ki he vaʻe ko ia ʻo ʻenau fika valu. Tuku mai ki heʻenau fesi. ʻEtuate Vave, ʻakahi māʻolunga mai e pulu, ʻosi tali atu ʻe he kapakau ia ko ē ʻa Liahona, kae aʻu hifo ki ai e kapakau, ʻe tēkolo ʻo tuku ki lalo, tautea e fakamaau, timi ʻa Liahona, mālie ʻaupito e kolosi, tuʻusi hifo ko ia ʻa Sione Vakatā. Tuʻusi hifo ko ia ʻa Sione Vakatā, ʻosi ofi ʻaupito hifo ia ʻo tēkoloʻi pea ne toe kaeʻasi e pulu, kae kehe. Fili pē ʻa Toloa ke nau tepi vave, toe ʻunu atu ki he laine mita 10. Teketeke pē vaʻinga ki muʻa. ʻUnu atu eni ʻo tautea eni he laine, fakamolemole. Tautea eni ia ʻi he mita ʻe 15 ki he laine tataʻo, ko e laine mita 22 eni. ʻAkahi ki tuʻa, ʻalu atu ʻo laine ʻauti eni he mita 10 ki he laine tataʻo. Fakamolemole, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Liahona. Fili ʻa Toloa ke nau laine ʻauti kakato. Tolongi mai, toʻo lelei pē heʻenau breakaway fika fitu, faʻu ʻenau maul. Drive ʻenau maul. Kae tuku hifo e pulu ki lalo. Holoki hifo ia fakamaʻu. Laki mai pulu. Toʻo lelei heʻenau hafe. ʻAisea Takai. Tolongi mai ki heʻenau fesi, tolongi fakalaka mai ki heʻenau senitā. Toe saiti sitepu atu ki loto ki heʻenau, ofi atu ki he laine, fakalaka atu laine mita 10. Toʻo ʻenau hafe ʻo tuku atu, fakasio ʻene fōueti, laku tolongi fakalaka atu ki muʻa. Maʻu ia heʻenau sekeni, ka ʻosi toʻo lelei heʻenau fika valu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Kae pehē fakamaau naʻe pasi ia ki muʻa. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga ʻe he ongo timi ni, mahino ko e ongo timi ko eni ko naua ʻoku na kau ʻi he tēpile poini muʻa. Tēpile poini muʻa. ʻA ia ko Taniela Fisihoi, ko e taha ia ko e kau kapakau lele ia ʻa e Kolisi ko Tupou, fika 14. Ko e hafe ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona he ʻaho ni, ko Paula Moli. Paula Moli, na fuʻu feongoongoi ʻaupito mo Samani Fikitonga, ko e fesi ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Sikalamu ko eni he laine mita 10 mei he laine tataʻo. Pulu ʻa Paula Moli maʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Taʻofi ai e taimi he fakamaau. Tokanga ko ia ki he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻA ia ʻoku fetongi mai ai e taha kau vaʻinga. Ko e matatolu fika ʻuluaki ʻoku fai ki ai e tokanga, Siosiua Pulu. Fai ki ai e tokanga ia ʻa e Kolisi Kula. Ko e faingatāmaki ki hono kauvaʻe. Kae kehe, ko e timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ongo matatolu, fika ʻuluaki ko Sione Ika, fika tolu ko Vao Makai Palanite, ko e huka ki ʻaho ni Teulilo Tupou. Ko e ongo hū ua, fika 4 Brian Pangai, fika 5 Taniela Palenapa. Ongo breakaway, fika 6 Paea Halaufia, fika 7 Penisimani Tuʻifua, fika 8 ki he ʻaho ni mai ʻaku māʻolunga Liahona, Sione Valevale. ʻA ia ko e fetukuaki holo ia e vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Fetongi mai ai mata tolu fika ʻuluaki ʻa e Kolisi ko Tupou. Fetongi mai ai ki tuʻa, hū atu ʻa e Talifaki. Mata tolu Talifaki ko e fika 17 ia. Ko e tautea ko eni. ʻA ia ko e fakamolemole ko e sikalamu ko eni he mita 10 ki he laini tataʻo, pulu ʻa Liahona. Fika 8 ʻa e ako māʻolunga Liahona ki he ʻaho ni ko Sione Valevale, hafe, Paula Moli. Fesi, Samani Fikitonga, ongo kapakau fika 11, Siaosi ʻAho Kaloni, hea. Sekeni, Sifa Vatuvei, senitā, Timote Lauhingoa, fika 14, kapakau fika 14, ko Peni Mafileʻo, mo e leʻo kolo ki he ʻaho ni ko Lupeni Tupou. Fetongi mai ʻa Sione Ika. Fakamolemole. Fetongi mai ʻa e mata tolu fika ʻuluaki, Siosiua Pulu. Pulu ʻa Paula Moli. Pulu ʻa Paula Moli, maʻa Liahona. Lie pulu ki loto, ʻikai ke hukaʻi lelei ia. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki ai. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he foʻi pulu ko eni. Toe tuʻutuʻuni ke faʻu foʻou e sikalamu. Sikalamu ko eni laini mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Liahona, mita 10 ki he laini tataʻo. Faʻu foʻou ʻa e sikalamu. Tuku mai ki mui. Tolongi mai ki heʻenau fesi, Samani Fikitonga. Kahi māʻolunga mai ʻe ia ʻo ʻauti. ʻAuti pē eni he laini mita 10 ki he laini tataʻo ʻa Liahona. Peke. Tolo mai pulu. Toʻo lelei he breakaway ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Hafe ʻa e Kolisi ko Tupou ki he ʻaho ni. Puleʻi holo mo fakaʻulihi holo ʻa e pulu. Fakaʻuli holo pē mei mui ki heʻene kau fōueti ko ʻAisea Takai. ʻAisea Takai. Fakasio mai ki mui ki heʻene kau tautoʻa. Toʻo pē ia ʻe he kau fōueti pani mamafa ko ia Kolisi ko Tupou, ʻohofi atu. Toe ʻa e mita ʻe 1 pea laini tataʻo. Toʻo ʻe ʻAisea, tolongi ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika 7, ʻosi aʻu atu ʻenau mata tolu, fika 3 ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito ʻa hono tukiʻi mai ki loto, fusi mai ʻe he fōueti ʻa e kau tifeni mei tuʻa. Fusi mai ʻaki ʻa e kau tifeni ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Nau kiʻi hanga noa mai pē ki loto, kuo tukuange atu ia ʻe ʻAisea Takai ʻa e pulu ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika 7 ki he blind side. ʻOku ʻosi ʻasi hifo ai ʻa ʻenau mata tolu pani mamafa fika 3. Ko Paula Vanila. ʻIo, ko Paula Vanila. Taivaʻi atu ai pē ʻe ia ʻa e tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻAka fakahū. Feinga eni ʻa e fesi, ʻEtuate Vave, ke ne tānaki ha poini ki he papa tohi kai. ʻAka ko eni mita ʻe 2 ki tuʻa ki he laini ʻauti ʻakahi. ʻAlu māʻolunga e pulu, ʻalu atu ʻo hū. Mālie ʻaupito. Ko e taha foki eni e fanga kiʻi kai faingofua. Pea toe fakatupu ivi lahi ki he toenga ʻo e timi. ʻA e tuʻu ʻa e fōueti ʻo fakasio atu ki he ola ʻo e ʻaka naʻe ola lelei ʻo hū. Hangē ʻoku toe pamuʻi mai ha mānava mavahe ia. Kae kehe, ʻunu mai ʻa e Samani Fikitonga. Tolopu māʻolunga mai ia, ʻikai ke hapo ia ha taha. kae tō ia ʻo teka atu ki mui ki he laine mate. Tuʻutuʻuni he fakamaau ke nau foki mai ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe ke sikalamu. Sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAisea Takai, hafe ia ʻa e Kolisi ko Tupou ki he ʻaho ni. Tuʻa e kai fitu ʻa e Vaotā Koula, toloa ki he noa ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e faʻu sikalamu, vaeuaʻanga mālie eni ʻo e malaʻe, lima ki loto, ʻAisea Takai, tuku mai ki mui ki he vaʻe ʻo ʻenau fika valu. Tēvita ʻAho, taʻofi lelei pē, taʻofi lelei pē, toʻo mai ʻenau fika valu, kiʻi laku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe, ʻosi ʻasi hifo ʻenau fesi, ʻosi tīkoi mai ʻenau senitā, ʻosi lele, hangatonu lele, fefeka mai ai ʻa Sini Tongi, ʻa Sini Tongi ia. Kae tautea e fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fili ai ʻa ʻEtuate Vave ia ke ne ʻaka hiki tuʻa ke kumi ʻa e kelekele. Ko e taha ko eni ʻoku hema, taha ʻene ngaahi ʻaka lelei ʻaupito. Fili ʻa e Vaotā Koula ke nau laine ʻauti nounou pē. Pulu ʻa Toloa, tolongi māʻolunga mai, ʻikai ke maʻu lelei ia. Kae tautea free kick e fakamaau ia ʻa e timi ko ia Ako Māʻolunga Tonga, tepi ʻenau fika valu, hangatonuʻi atu. Hangatonuʻi atu pē maʻu e molo, fakamaʻu e molo, nau tekeʻi atu, ʻunu atu, tuku atu ki tuʻa. Laku atu ki heʻenau fesi, tolongi loloa ki heʻenau senitā. ʻUnuʻi mai ki loto kae tukuange e pulu, fakamaʻu ai ʻi he mita ʻe 10 ki tuʻa, laine ʻauti fakahahake, kae tautea e fakamaau ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Tautea e fakamaau ʻa e Kolisi ko Tupou ko hono vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga ni, ko e taha foki e kau tangata vaʻinga ʻo e timi ko ia ʻa Liahona. Ko Sione Valevale, kau ki ai pea mo Brian Pangai, pehē foki kia Tēvita, fakamolemole, kia Taniela Palenapa, pea mo Paea Halaʻofia, kia Penisimani Tuʻifua. Kau tangata ʻoku nau fanga vaʻingaʻi malaʻe. Tolongi mai pulu kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tuku mai ki mui ki heʻenau breakaway fika ono ko ia ʻa Toloa, kae homo e pulu mei hono nima. Kae ʻasi mai ʻa Liahona, counter attack mai, laku mai ki tuʻa, tuku mai ki heʻenau senitā. Lele hangatonu mai, ʻakahi mālohi mai ki mui. Mālie ʻaupito e fetuli mai ko eni, mafua hake pulu. Ko e leʻo kolo ena ʻa e Kolisi ko Tupou, nau taki atu ki tafaʻaki, toe saisitepu mai leʻo kolo, hao mai ki loto. Kae ʻunu mai ʻa e foueti, fakamaʻu ai, mita ʻe 2 ki loto mei he laine vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe, tuku mai heʻenau hafe, kae tō e pulu ia. Lima ia ki heʻenau matatolu fika 17. Fika 17 ko ia ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Hateni Taulani. ʻIkai ke ne fakapapauʻi ia ʻe lima ki ai e pulu. Kae homo e pulu mei hono nima. Sikalamu ko eni he laine mita 10. Konga kelekele ʻa e Kolisi ko Tupou. Pulu eni ʻa Paula Moli maʻa Liahona. Faingamālie eni maʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻUluaki e pulu, toʻo heʻenau fika valu. Leleʻi hangatonu atu ʻe ia, fakalaka atu he laine mita 10, tuku mai ki lalo. Feinga Toloa ke nau toʻo e pulu. Tautea he fakamaau ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Naʻa ku lave ʻanenai ki he vave ʻaupito ko ia ʻa e fakatou tatau pē ongo timi. Vave ʻaupito ʻa e kau foueti taka ia. Tatau tefito eni ki he ono, fika fitu, mo e fika valu. Ko honau ngaahi fatongia foki, ko hono toʻo e ngaahi pulu teka ko ia ʻi he malaʻe, pea mo hono tauhoaʻi ʻe nautolu ko ē ʻoku feinga ke nau hū mai he fanga kiʻi faingamālie pehē ni. ʻA ia ko e kiʻi faingatāmaki pē, ko e kiʻi fakafiefiemālie pē ʻa e timi ʻe taha, kuo toʻo ia ha taha e kau foueti taka. Kae kehe, pulu ʻa e Kolisi ko Tupou, tolongi mai, toʻo lelei foki pē heʻenau hū ʻa fika nima, kae ʻikai fiemālie fakamaau ki he lī pulu. Ki he lī mai e foʻi pulu, Pilitati Vahaʻakolo. Toe fili ʻa Liahona ke nau line out. Fili ʻa Liahona ke nau line out. Line out nounou. Kae pulu ʻa Liahona. Tolongi atu ia, toʻo lelei, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he ua ko ia ʻa Liahona, kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima, Brian Pangai. ʻOku taha pē foki e ngaahi taimi pehē mai pē ko e vaʻinga pea mo e Kolisi ko Tupou. Neongo e fuʻu fakafiefia mālie mo lelei ʻenau timi, ka ʻi ai pē kiʻi taimi ʻoku kiʻi heheu ai ʻa e vaʻinga ia. Faʻu foʻou e sikalamu he fakamaau. Seti, maau, lī e pulu ki loto, ʻAisea Takai. ʻAisea Takai kei fakamaau pē, tuku mai ki mui ia ki heʻenau fesi. ʻEtuate Vave, ʻakahi māʻolunga mai, toʻo lelei mai he leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. Lelei hangatonu mai, aʻu mai ki he laine mita 10, tuku ai ki lalo kae offload hake ʻe ki tuʻa ki he taha ʻenau kau tautuʻa. Toʻo lelei he kapakau ko ia ʻa Liahona, takai hake ki tuʻa kae ʻakahi ʻe ia e pulu. Tō e pulu ʻo teka. Kae tautea e fakamaau ko e tali ʻolunga. Faingamālie eni maʻa e ako māʻolunga Liahona. ʻE fokotuʻu nai ha poini ki he kolo, pe ko e tuku pē ki mui ki he ofi ki he laine tataʻo. ʻIo, ʻakahi, fili ʻa Liahona ke ʻakahi atu ki he line out eni, he laine mita 22. Ko e live stream ena ʻa e Broadcom FM 87.5 mei loto Nukuʻalofa. Tau vakai mai ki ai. Fakaʻamu pē ʻoku ʻata lelei atu, pea ongo lelei atu, pea mo e fakamatala ni mei heʻetau live stream ʻi he Broadcom 87.5 FM. Kae kehe, tolongi nounou pē ʻi muʻa heʻenau fika valu. Fika valu ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Fakamaʻu ai, tekeʻi atu. Kae feinga e kau fōueti taka ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou ke nau toʻo e pulu, tautea e fakamaau ia ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona ko e ʻikai ke tukuange ʻa e pulu. Lave ʻanenai ki he ngaahi tuʻunga ko eni, kau fōueti taka. Mālie ʻaupito ʻenau hanga ʻo siofi e vaʻinga. Feinga ke kaihaʻasi e pulu. ʻI he, ʻio, kuo ʻauti e pulu ia. ʻAuti eni he mita ʻe 1 ki loto mei he laine vaeuanga mālie ʻo e malaʻe, konga kelekele ʻa Liahona. Ko e ʻaka ko eni ko e tautea, pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e huka, Saimone Fifita, fakamolemole. Ko e huka ko Pilitati Vahakolo. Huka ko Pilitati Vahakolo, lī mai, toʻo lelei pē fōueti ko ia ʻa Toloa, tuki hifo ki lalo. Nau tukiʻi hifo ki tafaʻaki blind side. Nau pick and go, ʻalu hifo ai. Mālohi ʻaupito hono tukutuku hifo e fōueti ko ia ʻa Toloa. Lī mai ki heʻenau kapiteni, tuku mai ki fakamaʻu ai. Aʻu mai ki vaeuanga mālie, tuku mai ki heʻenau fesi, laku mai ki heʻenau sekeni. Taki ʻe heʻenau sekeni ki loto, aʻu mai ki laine mita 10, tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa e mō. Laki mai pulu ki mui, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā ko eni ke ʻakahi māʻolunga mai, nau taufetuli mai ki ai, toʻo ia ʻe he senitā ko ia ako māʻolunga Liahona. Fakamaʻu ai, toʻo mai laki, lī atu ki tuʻa ki heʻenau kia paea Halofia. Taliʻi lelei atu ki lalo. Tautea e fakamaau ai ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. ʻIo, fatongia pē ia ʻo e fakamaau ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa e melino pea mo e maau. Pea pehē foki he kau vaʻinga. Fili ai ʻa Samani Filikitonga ia ke ʻakahi ki tuʻa, fesi ia he ʻaho ni ʻa e ako māʻolunga Liahona. ʻAkahi māʻolunga mai pulu ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni he laine mita ʻe 10 ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e kai, kei tuʻu maʻu pē kai, 7 ʻa e ako māʻolunga, ʻa e Kolisi ko Tupou. 7 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 0 ʻa e ako māʻolunga Liahona. Tolongi pulu. ʻIkai ke toʻo lelei ia he timi ko ia ʻa Liahona. Kae kei maʻu pē Liahona e pulu. Toʻo mai, fakamaʻu mai ʻenau fesi. Fakataunuʻi mai ʻenau kau fōueti. Tuku hifo ki lalo he vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe. ʻUluaki mai pulu ʻi tuʻa. Tuku mai ki he fika valu ia ʻa Toloa. ʻIo. Pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa, vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe, mita ʻe 5 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakaifo, fai e sikalamu ko eni, pulu ʻa Toloa. ʻAisea Takai. Lia pulu ki loto, fakamaʻu mai ki he vaʻe ʻenau fika valu. Tēvita ʻAho, tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. ʻAsi mai ʻenau fesi ʻi loto, tuku atu fakatokolahi atu ʻenau kapakau fika 14. Laku atu ki heʻenau fika 11. Ka tonuʻi mai ka taliʻi lelei atu ki lalo mita 10. Fakamaʻu ʻa e mō, laku mai pulu ko Siseti, fakatautuʻa atu e foueti ʻa Toloa ʻi loto. Hangatonuʻi mai ʻenau hū ua fika 5, Sālesi Havea. Ka kei puke tuʻu ai ʻe Liahona ia ʻa e pulu. Fakamaau ke tuku ki lalo. Laku mai ki heʻenau breakaway fika 7, ʻosi ʻasi mai heni ʻa ʻEtuate Vave ia. Ka taliʻi pē hono hoa. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe senitā ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. Kiʻi box, kiʻi tuku ki ʻolunga. ʻE he hafe ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo ki lalo kae ʻauti e pulu kae, ʻio, fakafoki mai he fakamaau. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Pulu eni ʻa e Kolisi ko Tupou. Konga kelekele eni ʻoku fai e vaʻinga. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 22. Konga kelekele ko ia ʻa Liahona. ʻIo, kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga ai. Ko e kau talifaki eni e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Fika 16, falani fika 16, Taniela Fisiʻihoi. 17 ko Hateni Taulani. 18 ko ʻAunoa Tonga. Fika 19 ko Wesley Tuipulotu. 20, Tēvita Paumolevuka. 21 ko Rodney Nanisoni. Mo e 22, Sioeli Tonga, pea pehē foki kau 23, Sione Taupeamuhu, 24 ko Katiosi Tupou, 25 ko Toti Uatahausi. Ko e pule mo e faiako ki he timi ni ko Hingano Halaufia, ko e kau trainer, Naisa Latailakepa, pea pehē foki kia Kelisini ʻAtiola. Kau talifaki ko ia he timi ʻa Liahona. Fika 16, ʻAisea Fanguna, fika 17, ʻIsileli Toʻa, 18, Tēvita Malungahu, 19 ko Peni Fotu Vainikolo. 20, Malakai Tuiʻone, 21, Richard Piukana, 22, ʻIpolito Tupou, 23 ko Foaki Felemi. Faiako Sione Langi, pehē foki ko Paula Moli mo Peni Hekivalu. Ko e pule Sione Langi, trainer ko Fili Sau, pea pehē foki kia Siketi Latu. Pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai, kei 7 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 0 ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakamālō atu mei heʻetau Broadcom live stream ena ʻe 87.5 FM. Fakatauange pē ʻoku toka mālie e ngaahi meʻa hono kātoa, ʻoku tonu atu ke moutolu mou vakai mai. Hafe, ʻAisea Takai, lī mai pulu, hukaʻi lelei mai Pilitati Vahaʻakolo, tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika 8 Tēvita ʻAho, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ʻEtuate Vave. Tolongi fakalaka atu ia ki heʻenau senitā kuo ʻosi ʻasi hifo ʻenau sekeni, ʻikai ke afe mahinoʻaki. Kae toʻo mai ʻe heʻenau kapakau fika 14. Takiʻi mai ki loto, fakamaʻu ai ʻi loto ʻi he vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe. Fakamaʻu ai e ʻuluaki kae tautea he fakamaau e timi ʻa Toloa. Naʻa ku lave ʻanenai ki he oma e kau foueti taka. Ko e fika 6, fika 7, ko e fika 8 ʻoku nau hanga tāmateʻi holo e vaʻinga ʻi he ngaahi ʻēlia kotoa ʻo e malaʻe. Sāmani Filikitonga, ʻakahi māʻolunga, ʻaka lelei mo fakafoʻofa ʻaupito eni. Pulu ia ʻa Toloa, laku mai ia ki he timi ʻa Toloa, nau fakamaʻu mai ki heʻenau leʻo kolo, tukuʻi mai ki lalo. Tautea e fakamaau ai ʻa Toloa, ko hono puke ʻa e pulu. Fuʻu vave ʻaupito pē timi ia ʻa Toloa, ʻa Liahona. Fili ʻa Liahona ke nau ʻakahi ki he kolo. Fili ʻa Liahona ke nau ʻakahi ki he kolo. Vakai atu ko ia ki he ongo fōueti, nau fetuotuoanini tatau. ʻA ia ko e ngaahi fanga kiʻi ouau fakatekinikale pē he loto malaʻe vaʻinga. Fakaʻitaʻi mai he timi ko ē, timi ko ē. Pea ko e hoko ko ē ngaahi taimi ko ē ke nau maʻu faingamālie, kuo mole fakakaukau lelei ia. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha palani vaʻinga he taimi tatau. Kae kehe, Sāmani Filikitonga. Fesi ia ʻa Liahona ki he ʻaho ni. Holomui mai, ʻunu atu. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. Fuofua fokotuʻu ia ʻikai mei he ako māʻolunga ʻa Liahona. Ko e tolu. Ko e 3 ki he 7. 3 ʻa Liahona ki he 7 ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻUnu mai, ʻEtuate Vave ke tolopu pē mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. ʻAkahi māʻolunga mai ʻEtuate. ʻIo, tō e pulu ia ʻalu ki tuʻa. Fili ʻa Liahona ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vaeuanga mālie ia malaʻe, ko e meʻa naʻe fakahoko mei ai e kikofu. Mahino ʻaupito e teuteu lelei ʻa e ongo timi ni ki he vaʻinga fakaholomamata ʻo e ʻaho ni. Pea kuo tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. Pulu ʻa e ako māʻolunga Liahona. Lī ki loto. Hukaʻi lelei mai, tuku mai ki mui ki he vaʻe nau fika 8. Kae mole pulu ia ki Kolisi ko Tupou. Maʻu ʻe Nau Sikeni. Lakuʻi mai ki tuʻa ka ne toe ʻohofi atu pē ia. Aʻu mai ki he ʻova he mita 10. Fakamaʻu ai, ʻuluaki e pulu ki mui. Toʻo atu he nau hafe. Leleakiʻi atu ki loto. Tuku hifo ai he nau hafe, lako atu ki tuʻa ki he nau kau fōueti. Mita 3 fika 3 ia. Tautea e fakamaau. Kiʻi fiemaʻu he fakamaau ke lea ki he fika 8 ko ia Kolisi ko Tupou. Makatuʻunga pē eni ia ʻi he ngaahi vaʻinga maumau lao, mo e ngaahi vaʻinga ʻoku ʻikai ke toe fakaʻamu ia ke hoko ʻi he malaʻe vaʻinga. Tautea e fakamaau ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Sāmani Filikitonga, ʻakahi māʻolunga, ʻaka lelei ʻaupito eni. ʻAkahi ia tuku mai ki he laine mita 10, ki he laine tataʻo ʻa e Kolisi ko Tupou. Faingamālie eni ʻo Liahona ke nau ʻomi e vaʻinga ki he tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Lave ʻanenai ki he kau fōueti taka. Nautolu ʻoku nau hanga ʻo maumauʻi holo e vaʻinga ʻi loto ʻi he ngaahi palani vaʻinga. Toloki mai ʻa e Liahona kae ʻikai ke maʻu lelei e pulu. Hā e lau ʻa e fakamaau. ʻUnu mai ai ki he laine ʻauti. Kae pulu ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mole faingamālie ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Tolongi mai. Toʻo lelei pē ia e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, nau fakamaʻu ai. Tekeʻi hifo ai pē ʻo tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻIo, tautea e fakamaau ia ki māʻolunga e tali tangata. Pe ko e pē fiefia ke fakamālōʻia ʻetau Broadcom 87.5 FM ʻi hono fakamafola atu ʻetau live stream ʻi he houa ni ʻa e vaʻinga ni pea pehē ki heʻetau Letiō Tonga 87.5 FM. Fiefia ke fakamālōʻia foki ʻa Mia, Potungāue Mia, nautolu ʻoku nau loto fiemālie ko e hā ko e talēniti ʻo e fānau vaʻa ki he sipoti. Fakamālō lahi foki eni kia kinautolu ʻoku nau fiefia ke fakamālō, ke fakamafola atu ʻa e ngaahi vaʻinga ni. Te ta puloka, ʻe pehē foki he Puloka Construction. Kae kehe, tuku mai vaʻinga ki he fesi, ʻEtuate Vave, ʻakahi māʻolunga mai e pulu, kae tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ʻa Liahona, ko e hū pē mei he tafaʻaki. Maumauʻi e ruaki, mo e maul ʻi he tafaʻaki. Ko e pē foki ngaahi matapā ʻoku tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau hū mai ai. ʻEtuate Vave, fesi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou ki he ʻaho ni. ʻAkahi. Tuku mai pulu ʻo ʻauti. Mita ʻe 3 mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Fili ʻa e Kolisi ko Tupou ke nau line out ʻi nounou. Tolongi lelei toʻo mai ia heʻenau fika nima, faʻu ai ʻa e maul. Kae feinga Liahona ke nau hanga holoki hifo. Kei fakaʻuli lelei pē ʻa Toloa, ʻunu mai fakalaka he laine mita 10, kei maʻu pē Toloa e pulu, tuku hifo he ʻuluaki ki lalo. ʻOfu atu pē mo ʻenau fika fitu, breakaway ko ia ʻa Toloa. Kae mālohi ʻaupito hono tifeniʻi mai ʻe Liahona, mole pulu ia ki Liahona. Toʻo lelei mai heʻenau kau foueti, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika 22, laku ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, tuku hifo, ʻasi mai mo ʻenau senitā ʻi loto. Kati mai ki heʻenau fika fitu, breakaway fika fitu, ʻatā ʻaupito loto kae tali lelei atu ki lalo. Vahaʻa mita 22, mita 10 ko ia, kongokelikeli ʻa Toloa, kae kehe, laku mai ʻa Liahona ia, mo ʻenau kapakau fika 14, ʻatā ki tuʻa, toe foki atu ki loto, kae tali lelei ia ʻe Toloa. Tali lelei ʻe Toloa, tuku mai ki mui ki heʻenau laine tatau, kae kehe, kei puleʻi lelei pē Liahona e pulu. Laki mai ki mui ki he fika, ki he vaʻe ʻenau kau foueti. Tolongi mai ko ē ki ha taha ia ai, toʻo atu heʻenau fesi. Kae kehe. Tuku mai. Heʻenau breakaway fika ono, Paea Halaufia. Fakamaʻu, tuku mai pulu ki mui ki he vaʻe ʻenau kau. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu, hangatonu ia toe pē, kae homo e pulu ia. Maʻu ia ʻe Toloa he taimi ni, counter attack mai Toloa ʻi he lolotonga ni. Counter attack mai lolotonga, Toloa he lolotonga, tuku mai ki mui, lakuʻi mai kia ʻEtuate ko ē ka ʻaka lelei. Paasi lelei atu pē ia ki he kapakau ko ia ʻa Liahona, lī mai ke maʻu ia ha taha. Homo e pulu ia mei hono nima. Tuʻutuʻuni ai e fakamaau ia ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita 22 ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Pulu eni ʻa ʻAisea Takai. Ko e hafe ia ʻa Toloa ki he ʻaho ni. Tau mālie ʻaho ni, ko e tau lahi ʻaho ni, Kolisi ko Tupou pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. Fakamaʻu sikalamu. Pulu ʻa ʻAisea, lī mai pulu ki loto. Hukaʻi lelei pē ia heʻenau huka. Kapiteni ia. Tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika valu. Tuku mai, lakuʻi mai ki heʻenau sekeni. Ki saiti mai, tuki mai ʻenau sekeni. Fakamaʻu ai kae feinga Liahona ke nau kaihaʻasi pulu. Faʻu e laki ia. Kae tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ia ʻa Toloa. Fili ʻa Liahona ke nau ʻakahi ki he kolo. Tautea ko eni feinga mo e laine mita 10, konga kelekele ʻa Toloa. Mita ʻe 30 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Sāmani Filikitonga, ko e fesi ʻa Māʻolunga Liahona ki he ʻaho ni, ʻahiʻahi ke toe tānaki ha kai. Ko eni kuo ifi atu e taimi mei tuʻa, kakato ia e konga ʻuluaki. Taimi lelei pē, Fesi ʻa Liahona ki he ʻaho ni, Sāmani Filikitonga. Holomui mai. ʻUnu atu, ʻunu atu. ʻAkahi e pulu. ʻAlu māʻolunga e pulu, ʻalu atu hangatonu ia ʻo hala. ʻIo. Ifi e meʻa ʻe fakapau ko e vaeuaʻanga mālie ia ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Kuo 7 ai ʻa Toloa ki he 3 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kau sponsor ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e kau sponsor ki he ʻaho ni, ko e fiefia lahi ke tau kau fakataha. Pea mo Semisi Sika, pea pehē foki ki he Five Stars Finance, pea mo e Group of Companies from Haveluloto, ʻi heʻenau teke talēniti. ʻO ʻikai ngata pē he Ako Māʻolunga Liahona, ka ʻoku nau kau he poupou ki he fakalūkufua ko ia, poupou fakalūkufua ki he ngaahi akoʻanga hono kātoa. ʻA ia ko e vaeuaʻanga mālie eni ʻo e vaʻinga, 7 ʻa Toloa ki he 3 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Moutolu ko ia ʻoku mou muimui mai heʻetau fakamafola. Fakatau tatau pē heʻetau letiō 87.5 FM, pea heʻetau live stream, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Ko e vaeuaʻanga mālie eni ʻo e ʻOku ʻi ai e fiefia lahi. Vakai atu ki he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai foki ke puli ʻa Peunga ki he kakai ʻo e fonua ʻa e vaʻinga ko ia ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea pehē ki he Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e vakai ko ia ki he malaʻe ʻi he lolotonga ni, ʻe mahino, ʻe makehe ange, ʻe mahino ʻe mālie ʻa e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ngata pē he ongo poupou fakatouʻosi ki he timi ʻa e Ako Māʻolunga Liahona pea ki he Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku nau kau fakataha ai. Naʻa ku lave ʻanenai kia Mele, Mele Lomu, ʻoku ʻi heni ke ne hanga foaki. Foaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni. Fakapaleʻi ʻaki ʻa e kiʻi sēniti ko e pale ko eni, ʻe toki fakahoko pē ʻa ʻene aʻu mai ko eni. Fakamolemole atu, ʻe tuku muʻa ke tau foaki ange pale ko eni ʻi he taimi ni. Ko e pale ʻuluaki, paʻanga ʻe 500, paʻanga ʻe 200 e pale ua, paʻanga ʻe 200 e pale hono tolu, ʻe paʻanga ʻe 100 e pale hono fā. Ko e pale paʻanga ʻe 100 foaki ki he timi ʻa Lavengamālie Christian College, ʻi he Lauvesi Lauloto. Fakamolemole ha taha mei he timi ʻa Lavengamālie. Pale ko eni foaki mai e timi ʻakapulu ʻa Lavengamālie, feinga mo e paʻanga ʻe 100. Timi ʻa Takuilau. ʻIo, ko eni ko Taniela eni. ʻIo, mai ʻo fakafofonga e Kolisi Takuilau. Ko e ua, ʻoku foaki ia maʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Faleua, ʻave ki Liahona. Liahona. Timi ʻa Liahona. Fika mo e paʻanga ʻe 200. Mālō ʻaupito Mele. Ko Mele naʻa ne foaki e paʻanga ʻe 10,000 ʻi he feʻauhi ko ia ʻa Lavengamālie. ʻAve 500 mai Kolisi ko Tupou. Mou meʻa mai pē, ko e fineʻeiki ko eni, ʻene loto vela māfana pē, ʻe fakapaleʻi e ngaahi timi ʻoku nau lau ʻa e veesi folofola, ʻa e lau mālō. ʻOatu fakataha pē mo e fakaafe. Kau tauhi fānau, kau manako ʻakapulu, ko e meʻa ē. ʻI ai ha fakakaukau ke fakapale, tau tuʻu mai, tau fetākinima fakataha, tau fakapaleʻi, tau poupou. Kiʻi pale mavahe ia kuo foaki ʻe hoʻatā ni. Lolotonga ko ia e mālōlō ʻo e ongo vaʻinga ni. ʻA ia ko ē kuo fakaongo atu ʻe he MC ʻo e ʻaho, Hingano Halaʻofia. Mālō lahi atu ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻamanaki pē ʻe hokohoko pē atu ʻi he ngaahi Falaite ko eni ka hanga mai. ʻA ia ko e ngaahi pale ko eni, ko e lau e veesi lauloto ʻe he ngaahi timi. Pea ko e tokotaha foki eni ʻoku ʻikai ke sola ki ai ha taha ia, ko Mele Lomu mei Lavengamālie, pea mei Tofoa. Naʻa ne foaki e paʻanga ʻe 10,000 ʻi he feʻauhi ko ia ʻa Lavengamālie ʻi Tīsema ki he ngaahi timi naʻa nau lau lelei ʻenau veesi lauloto. Ko ʻene toe lava mai eni he efiafi ni ʻo toki filifili mei ai e ngaahi pale ʻo e efiafi ni. Konga fakaua, konga fakaʻosi eni ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. 7 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 3 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Foki mai ongo timi ki loto. Maluʻi lelei ʻe Toloa ʻa e tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe ki he tafaʻaki ʻa e gym. Pea vaʻinga mai ʻa Liahona mei he tafaʻaki fakatokelau ki he Sikaeola Motor Parts. ʻA ia ko e fale ngāue Sikaeola ia, tuʻu fakatokelau. Ko e fakanofonofo ia e malaʻe ʻakapulu. Moutolu ko ia ʻoku mou lava mai ki Halano, ko e konga fakaʻosi eni ʻo e vaʻinga. Konga hono ua eni ʻo e vaʻinga. Mo e fakamālō lahi atu mei he Letiō 87.5 FM, mo ʻetau live stream, Broadcom FM 87.5. ʻE moutolu mou fili ke mou mamata mai. Moutolu mou fili ke mou mamata mai, pe ʻoku ʻi ai foki e fiefia lahi ko ia ko moutolu, mou toe hokoʻi atu ʻa e ngaahi ʻata, ke toe mafao atu. Ke ko e mau taumuʻa ia ʻa e Broadcom, ke aʻu taki atu ki māmani fuli pē. Fakamālō lahi kia Semisi ka mo e Five Star Finance Group of Companies mei Haveloto. Teke ʻa e talēniti ʻo e fānau. Pehē foki ʻa Tēvita Puloka ʻa tautolu. ʻAkahi mai Liahona, ʻikai ke toʻo lelei ha taha kae ʻohofi atu ia he fika valu ʻa Liahona, toʻo lelei pē ia, pulu hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko e tataʻo vave taha eni ʻi he feʻauhi. Ko e ʻakahi mai pē ia ʻe Sāmani Filikitonga e pulu, kuo ʻosi fakaofi atu ʻa ʻenau fika fā, mo ʻenau fika nima, pea mo ʻenau fika ono. Naʻa ku lave ʻanenai ko e kau tangata ko eni, ko kinautolu ia ʻoku nau hanga ʻo vaʻingaʻi mo mākaʻi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi ʻēlia mo e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e malaʻe. Kei hanga holo ʻa Toloa ia, kuo ʻosi ʻefi atu ia ʻe he kau fōueti matakali ko ia ʻa Liahona e pulu. Tata ʻo faingofua. Ko e kau ko e fika 18, Tevita Malungahu. Naʻa ne fakahoko e tataʻo ko eni. Kae kehe, ʻunu mai ʻa Liahona ke fai ʻaka ko eni. ʻAkahi ʻa heʻenau sekeni kai. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo hū. ʻA ia ko ʻenau talifaki fika 22, ʻIpolito Tupou. ʻAkahi lelei ia ʻIpolito Tupou. ʻIo, ko e tataʻo, ko e fika 18, Tevita Malungahu. Mālie ʻaupito e kau fetongi mai ko ia ʻa Liahona. 10 ʻa Liahona ki he 7 ʻa Kolisi ko Tupou. Kae kehe, maʻu lelei ia ʻe he hafe ʻa Liahona kae vaʻinga ʻofisaiti ai ʻa e kapakau ia ʻa Liahona. Tuʻutuʻuni fakamaau ke tautea, pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. ʻAkahi atu ia ʻenau fesi, ʻEtuate Vave. Ki he laine ʻauti ʻo ʻauti ia. Laine mita 22 ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Faingamālie eni ki he Kolisi ko Tupou ke nau ʻoatu ʻa e vaʻinga ki muʻa. Lolotonga 10 ʻa Liahona ki he 7. Pulu ʻa Toloa. Toʻo mai heʻenau hū ʻa fika 4. ʻOhofi mai ia heʻenau huka. Faʻu ai pē ʻa e laki ai. Tuku mai pulu ki mui ki heʻenau hafe. Toʻo mai, laku mai ki loto ki heʻenau kau fōueti. Faʻu ai ʻa e molo, nau tekeʻi atu ai. Tuku hifo ki lalo. Laine mita 10. Falaka atu he laine mita 10, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Vave. Tolongi mālohi mai ki heʻenau senitā ka ne leleʻi mai. Kae taaʻi he pulu ia. Homo e pulu ia ki mui. Toʻo ia he fesi ko ia ʻEtuate Vave, laku. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau puleʻanga fika 7 ʻa Toloa. Puke ia e pulu kae taliʻi lelei mai pē ʻe Liahona, tuku hifo ki lalo. Kei fute mai pē fika 7 ia ki tuʻa. ʻIo. Toe tuʻu hake pē fika 7 ia, lele atu. Kae taliʻi lelei ʻe Liahona, tuku ki lalo. Pick and go ai ʻa Toloa. Toʻo atu heʻenau fuʻu kapiteni. Tautea e fakamaau ʻa Toloa. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, ko e ʻikai ke nau tukuange e pulu. Kae ʻosi tuʻu lelei mai ai ʻa e ongo breakaway matakali ʻa Liahona ʻo toʻo e pulu. Samani Filikitonga, ʻakahi e pulu. Taliʻi lelei pē ia ʻe he timi ʻa Liahona, tuku ki lalo, nau hanga ʻo kaihaʻasi ai ʻa e pulu. Ko e taha foki e fatongia kinautolu ko eni ʻi heʻetau tuaʻā, tautefito ki he sekeni mo e senitā. ʻIkai ko ha tolo lelei eni. ʻIkai ko ha pulu lelei eni. Tolongi ia ki tuʻa. Tuʻutuʻuni fakamaau ia ke toe sikalamu. ʻIo, toe fili ʻa Toloa ke nau line out. Fili pē Toloa ke nau line out, nau line out nounou. Line out nounou, ʻunu atu. Tolongi mai pulu, toʻo lelei pē heʻenau hū ʻa faʻu e molo, tukuange atu. Teke lele atu ia he ʻalu atu. Aʻu atu ki heʻenau laine mita 22, kei ʻalu pē e molo. Holoki he timi ʻa Liahona ia e molo. Mai faingamālie tautea ia heni ʻo Toloa. Maʻu mai heʻenau fika 6, hangatonuʻi atu pampa, tuku hifo ki lalo, toko ua, tuku ki lalo. Lakuʻi mai heʻenau hafe kae taaʻi e pulu ia ʻe he sekeni. Tautea e fakamaau ia ʻa Liahona. Tautea ʻene ua. ʻOange faingamālie ke nau fili. Nau ʻunu nautolu ki muʻa ki he laine mita 22 ke fakahoko ai ʻa e tautea ko eni. Tautea Toloa. Pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Tautea Liahona ʻi he faingamālie eni maʻa ʻEtuate Vave, ʻakahi e pulu ki tuʻa. Tuku atu ia ki he laine mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. ʻAka lelei eni, faingamālie eni ki he Kolisi ko Tupou. Fakamaʻu e pulu. Tuʻu hifo ai ʻe Toloa ia ki lalo. Fakamaʻu. Uluaki mai pulu ki mui ki heʻenau hafe, laku mai ki heʻenau sekeni, ʻikai ke tolo lelei ia. Kae toki toʻo atu heʻenau sekeni mei loto, toe fakafoki atu ki loto. Hangatonu atu ia ki heʻenau tautuaʻa, taliʻi lelei atu ki lalo. Mita ʻe 5 mei he laine tataʻo, tolongi fakalaka ki tuʻa ki heʻenau fika valu ʻa Toloa. Lelei ʻohofi atu pē ʻe ia ki he laine tataʻo ʻo tekeʻi atu ʻe Liahona ʻo ʻauti. ʻAuti eni he laine mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he laine tataʻo, pulu ʻa Liahona. Fili ai ʻa Liahona ki heʻenau laine ʻauti ki kakato, heʻenau laine mita 5, tolongi mai, tolo lelei pē heʻenau hua fika 4. Ka taliʻi ia, lia atu ia kae homo e pulu mei hono nima. Taliʻi lelei ia he fika 4 ko ia ʻa Toloa. ʻO homo e pulu ia mei hono nima, sikalamu ʻi he mita 5 ki he laine tataʻo. Nikolasi Hiehiapo. Hiehiapo. Nikolasi Hiehiapo, ko e fika 4 ia ʻa Toloa. Taliʻi lelei pē ia, homo e pulu ia mei he nima ʻo e hua, hono hoa hua mei Liahona. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu, mita 5 ki he laine tataʻo, pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAofi mai ʻe Liahona ʻenau konga kelekele, mo maluʻi honau kolo. Pulu ena he vaʻe fika 8 ʻa e Kolisi ko Tupou, Teita ʻAho. Kei fakamaʻu pē ʻa e sikalamu, kei lokaʻi pē pulu ʻi mui. Tautea free kick ke fakamaau ia ʻa Toloa. Mole faingamālie, maʻu ia ʻe Liahona. Tuku mai pulu, tepiʻi ia ʻe Samani Filikitonga, ʻakahi māʻolunga mai, hapoʻi lelei ia he kapakau ko ia ʻa Toloa. Kakalo mai ki loto. Taliʻi tō ki lalo, tuʻu hake pē ʻo toe vilo atu. Fakamaʻu ʻuluaki, fakalaka mai he mita 10. Toʻo tuku mai ki tuʻa ki heʻenau mata tolu, talifaki, hangatonuʻi atu, pampaaʻi e timi ʻa Liahona. Fakamaʻu ʻuluaki, tuku mai pulu ki mui. Ofi atu ai e timi ʻa Toloa, toʻo mai ʻenau fesi, laku mai ki heʻenau breakaway fika 7. ʻAlu atu. Kei tekelele atu pē ia ʻe Toloa e faingamālie ko eni. ʻUluaki mai pulu. ʻIkai ha faingamālie, tuku mai ki tuʻa, laku mai ki fika 5. Hangatonuʻi atu fika 5 ki loto, kae puke mai Liahona. Kae faingamālie tautea heni ʻo lele sekeni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Hangatonuʻi atu ʻe ia ki loto. Toe afe atu ia ʻo float hake ki muʻa ki heʻenau mata tolu, kae pehē fakamaau, fakafoki mai ki he ʻaka tautea. Tautea Liahona. 10 ʻa Liahona ki he 7. Hā e meʻa fai heni? Kuo ʻosi fili pē ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he kolo. Feinga eni ʻa ʻEtuate Vave ke ne hanga fakatatauʻi e kai. Pea ka hū eni te nau tau ʻaki 10. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kau sponsors. Mou loto fiemālie ke fakamafola atu he live stream ʻa e FM 87.5 ʻi he Facebook, pea pehē foki ʻetau letiō. Fakamafola fakahangatonu ko eni pē mei he malaʻe sipoti Hala Ano. ʻEtuate Vave. Holomui mai, ʻalu atu. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake ai e kai ia ʻo Mahanga. 10 ʻa e Kolisi ko Tupou. 10 pea mo ia ko māʻolunga Liahona. Mahino ʻaupito pē ʻa e ʻikai ke fuʻu fakaaoao ha timi he ngaahi vaʻinga. ʻE toki mahino pē ʻa e mālohi ʻi he ifi ʻa e taimi. Tolopo atu. Samani Filikitonga. ʻAlu māʻolunga e pulu, tafaʻaki fakahifo. Lea mai fika 8 ʻa Toloa. Hapoʻi lelei e pulu. Hangatonuʻi mai, pampaaʻi ia he tekolo, tō ki lalo. Fakamaʻu ai pē ʻo tuku mai pulu ki mui. Nau hafe kuo ʻosi tuʻu lelei ʻa ʻEtuate Vave, ʻakahi māʻolunga ki mui. ʻOku nau Taufetuli mai ki ai e timi ʻa Liahona ka ke hapo ʻi ha taha kae toʻo lelei mai ʻe Ipolito. Ne ʻakahi mai ʻe ia ki ʻolunga. Tuku ia tō ia Mafua ki tuʻa. Ka toe tuli mai fika 11 ia ʻa Liahona. Feinga Toloa ke nau kaihaʻasi ʻio toʻo lelei ia ʻe he leʻo kolo ʻa Toloa ne kaihaʻasi e pulu. Liʻi mai ki ai ʻe Tuatevave kiʻi ʻaka fakatō mai ki mui. ʻAka lelei ʻaupito eni. Tō e pulu ʻikai ke ʻauti. Ka toe takiʻi mai ki tuʻa ʻe he kapakau ko ia ʻa Liahona, laku mai ki loto, kae saitiʻi mai ia. ʻIkai pē ke ha taha ai. Saitiʻi mai ʻo tuku mai ki mui. Kae taliʻi lelei ʻo tō ki lalo ʻi he laine mita 10. ʻOfi atu ai pē ia ke feinga ke kaihaʻasi e pulu ʻikai ke lava. ʻUluaki pē Liahona pulu toʻo atu. Laku ia atu ki heʻenau fesi. Kae homo e pulu ki muʻa. Maʻu ia ʻe Toloa. Kaunitā atu ʻa Toloa mei heʻenau laine mita 10. Tuku atu ki muʻa ki heʻenau fika 8. Taki e fika 8 ki tuʻa. ʻO ne kiʻi fakatotoloʻi atu ʻenau taufetuli fua ki tuʻa kae tō e pulu Mafua ʻakahi atu ia ʻe Liahona. ʻAkahi atu ia ʻe Liahona e pulu. Fiemaʻu ke nau foki mai kinautolu ʻo sikalamu. Pulu eni ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pulu eni ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mei he live stream ʻa e Broadcom, 87.5 FM, tau ʻinasi fakataha ʻi he lolotonga ni pea ki heʻetau letiō. 87.5 FM. Maluʻi mai ʻe Liahona honau matanikolo. Mita 5 ki he laine tatau. Pulu ʻa ʻAisea Takai. Laine ʻauti fakahahake, tuliki fuka. Mita ʻe 5 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻa e lako māʻolunga Liahona. Faingamālie eni ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAisea Takai. Ne lī e pulu ki loto. Faʻu foʻou ʻa e sikalamu. Seti lelei e fakamaau. Tautea e fakamaau ia timi ʻa Toloa. Tautea e fakamaau timi ʻa Toloa, ko e ʻalu hifo hangatonu pē ʻenau matatolu, nautolu ki loto pea ʻalu hifo ai pē ki he kelekele. Kae kehe. Pulu ʻa ʻIpolito. Pulu ʻa ʻIpolito. ʻAkahi māʻolunga mai ʻIpolito Tupou ki tuʻa. ʻAuti. Pulu ʻa Liahona. Ko e huka. Teulilo Tupou. Tolongi mai ia. Ko e ka tolo lelei eni. Kae pehē fakamaau. ʻIkai ke fiemālie ki he lī pulu. Taha eni e ngaahi palopalema ʻo e ongo timi fakatouʻosi. ʻIkai ke fefemeʻaʻaki. Pea ʻikai lelei hono tuku mai pulu mei he laine ʻauti. ʻOku ʻikai ke fuʻu havili fēfē ʻa e efiafi ni. Pulu eni ia ʻa e Kolisi ko Tupou, laine ʻauti foʻou. Fili pē ʻa e Kolisi ko Tupou ke nau laine ʻauti nounou. Tolongi mai, ʻikai ke maʻu lelei e fika 5. Kae homo e pulu ki muʻa, maʻu ia ʻe Liahona. Kae toe kolosi mai e huka. Kapiteni ʻa Toloa toʻo e pulu. Faʻu e ʻuluaki, ʻohofi atu ki he fakalakato e mita 22, tuku atu e mita 10. Tukituki atu pē tautea e fakamaau e timi ʻa Toloa. ʻOku lave foki ʻanenai ki he kau fōueti taka ko ia ʻa e ongo timi fakatouʻosi. Ko e matavaivai pē ʻa e kau sapota ki hono tokoniʻi ha taha ʻoku ʻalu mo e pulu, ko e kaihaʻasi ia e pulu. Kae kehe, timi ʻa Liahona. Sāmani Filikitonga, ʻakahi māʻolunga mai pulu ʻalu ʻauti. ʻAuti eni vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22, konga kelekele ʻa Liahona pē. Pulu ai pē ia ʻa Liahona. Huka ʻa Liahona, ki he ʻaho ni ko Teulilo Tupou. Tolongi mai pulu, toʻo lelei ʻenau fika 4, fakaʻofoʻofa ʻaupito e lī ko eni, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, kuo ʻosi ʻasi tuʻusi mai ʻenau talifaki fika 21, Richard Piukana. Kae taliʻi lelei pē ia he Kolisi ko Tupou. Pomu māʻolunga eni ki mui, ʻIkai ke hapo ia ha taha, kae toe pulu mafua hake. Pea fakamaau, naʻe ʻikai ke toʻo lelei he pulu he timi ʻa Liahona, kae mafua ia ki muʻa he hono nima. Kae kehe, tuku mai vaʻinga, ʻomai ke vaʻinga mālie malaʻe, pulu ʻa Liahona, tuku mai mui heʻenau hafe, laku mai ki heʻenau ʻosi tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi kae homo e pulu mei he nima ʻo ʻenau, homo e pulu ki tuʻa ki muʻa mei he nima. Nima ʻo ʻenau kapakau pea. Sikalamu ko eni vaʻinga ʻi he laine mita 10 mālie. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu ko eni. Seti, sikalamu pulu ʻa Toloa. ʻIkai ke hoka lelei eni. Mole pulu ki Liahona. Toʻo mei heʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ʻosi ʻasi mai ʻenau kapakau ki tuʻa. Fakatokolahi mai, laku mai, taliʻi lelei ʻe Toloa tuku ki lalo. Fakalaka mai laine mita 10, vaʻinga mālie pea mo e laine mita 22, konga kelekele ʻa Toloa, laku atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. ʻOsi tuʻu mai ʻenau fesi, tuʻu mai ʻenau kapakau. Liʻi atu ka ne taivaʻi hake ki tuʻa kae taliʻi lelei ia. ʻI he tafaʻaki fakahake ʻo e malaʻe. Faʻu pē ʻa Luaki ai. ʻIo, fakafoki mai ʻe he fakamaau ia. Ke tautea. Fakafoki mai fakamaau ia ke tautea. Ko ʻenau movete nautolu mei he sikalamu. Fili ai ʻa Liahona ia ke nau ʻaka ki he kolo. Ko e tokotaha ʻaka foʻou ko eni, ko e talifaki ia ko ʻIpolito Latu. Fakamolemole, ʻIpolito Tupou. ʻIpolito Tupou, fokotuʻu e pulu. Holomui mai. ʻIpolito Tupou. Lolotonga māhanga. Holomui, ʻalu atu. ʻAkahi māʻolunga ʻIpolito. ʻAlu atu, ʻalu atu e pulu. ʻIkai ke. ʻIkai ke hū ia. Kae foki mai ia ki mui. ʻIo, sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 5. Sikalamu eni he laine mita 5, ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, pulu ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Hapoʻi ia ʻe he taha e kau foueti. He kau foueti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻikai ke maʻu lelei e pulu, kae homo e pulu mai ia ki muʻa. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Pulu eni ʻa Liahona, toʻo ʻi heʻenau fika valu, luliki mai ki tuʻa ke nau. ʻOua ʻaupito, hangatonu ia ʻa e fili ki Tonga. ʻO taivaʻi ai pē ʻa e laine tataʻo, ko e hā e lau ʻa e fakamaau? Tataʻo. ʻIo. Kuo tataʻo ʻa e Kolisi ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Foaki felemi. Naʻa ku lave ʻanenai ki hono tuhani atu he faiako ʻa e kau talifaki ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Tuhatuhani lelei atu pē. ʻA ia ko e fika 23 ko Foaki Felemi. Ko ia naʻa ne fakahoko ʻa e vaʻinga ko eni ʻo tataʻo. Faingamālie kia ʻIpolito, ko e fika 22 ia. ʻA ia ko e faingamālie eni ke tuʻu hake ai ʻa e kai. Ke tānaki ʻa e poini. ʻAkahi māʻolunga, ʻalu atu māʻolunga ʻo hala. ʻAlu atu māʻolunga pē ia ʻo hala. ʻUnu hake ai ʻa e Ako Māʻolunga Liahona ia ʻo 15 ki he 10. 15 ki he 10. 15 Liahona ki he 10 ʻa Toloa. Fakafoki mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻEtuate Vave. ʻI taimi ai. Vai ki taimi ai. Ko ia ko e tokotaha ʻi he malaʻe, lolotonga faingataʻaʻia ia. Ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakamālō lahi foki kia Semesika, kau mai Five Stars Finance Group of Companies mei Haveluloto, pea pehē foki ki he poupou ki he talēniti ʻo ʻetau fānau. Pea ʻe fakamālō lahi ki he Potungāue MIA. Vaʻa sipoti ko ia Potungāue MIA. Fai pē e tukituki holo ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, felāveʻi tonu pea mo e ngaahi talēniti ʻa ʻetau fānau. Pehē foki kia Puloka, Tēvita Puloka ʻatautolu. Hoko atu e vaʻinga ia, ʻakahi māʻolunga atu. Fesi ko ia ʻa Tonga, ʻa Toloa. Kae kehe hapoʻi lelei Liahona kae tuliʻi atu ʻe Toloa nau puke e pulu. Laki mai ki mui, laku mai ʻa Toloa ia. Maʻu, counter attack ʻa Toloa. Tuku mai ki mui. Laku mai ki heʻenau huka. Tolongi mai ki tuʻa ka ne toe kiʻi fakamaʻu ai. Tuku atu ki tuʻa, toe fakafoki atu ki tuʻa, laku atu ki heʻenau kau fōueti. Holomui atu ai pē kae pehē fakamaau. ʻOku offside e kau vaʻinga ia ko Māʻolunga Liahona. Kae kehe nau ngaʻunu nautolu ki mui ʻi he faingamālie ko ia kae nau kiʻi tuʻu ai pē ʻo talitali. Ke nau ʻoange faingamālie fakamaau maʻa Toloa. Hā e meʻa ʻe fai? ʻIo, fili ʻe Toloa ke nau teketeke atu pē konga kelekele ki muʻa. ʻAkahi atu ia ʻEtuate Vave ʻo ʻauti. ʻAuti atu eni ki he laine mita 22 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ako Māʻolunga Liahona. Pulu ʻa Toloa, tolongi mai ia, toʻo lelei nau pule kau fika 7, faʻu ʻa e maul. Fakamāʻopoʻopo lelei mai fōueti ko ia ʻa Toloa nau tekeʻi atu, ʻunu atu, ngaʻunu atu. ʻIo, holoki ia ki lalo. ʻOhofi atu ia he mata tolu. ʻIkai, ʻi he huka ko ia ʻa Toloa ko e kapiteni ia. Fakamaʻu ʻuluaki ʻa e maul. Tuku mai pulu ki mui. Kae mole pulu ia ki Liahona. Mahino naʻe homo e pulu ia mei he nima. Mole e faingamālie Kolisi ko Tupou. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 5. Ka ko e pulu ia ʻa Liahona. Ko e kai, 15 Liahona ki he 10 ʻa Toloa. Kuo tātāʻi pē taimi, toe kiʻi māʻopoʻopo mai e vaʻinga ia pea mei ai kau mamata. Fakamafola eni ʻa e Broadcom FM 87.5 mei loto Nukuʻalofa. Malaʻe sipoti hala no eni. Pulu ʻa Liahona. Lī atu heʻenau hafe ki loto. Toʻo mai ia heʻenau tautea he fakamaau ʻa Liahona. Faingamālie eni ki Toloa. Tautea fakamaau ia Liahona. ʻIkai ke sikuea lelei ʻenau kau. ʻI ai e ngaahi tekinikale ʻoku fakahoko pehē ni, toe ui pē sikalamu foʻou. Ka ko eni ko e fili ʻa Toloa ia. Tepi laku mai ki heʻenau fika ono, pasi ki heʻenau fika fitu, kae homo e pulu ia ki muʻa. Mei he nima maʻu ia Liahona. Counter attack mai Liahona. Faʻu ai e ruck. Tuku mai ki mui ki he vaʻe ʻenau kau fōueti Toloa ʻenau hafe. Lakuʻi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke ne toʻo lelei kae ʻohofi atu he kau tifeni ʻo puke ia ki lalo, ki he laine tataʻo. Kae fakafoki mai fakamaau e faingamālie. Koeʻuhi naʻe ʻuluaki maumau lao ʻa Toloa ia. ʻUluaki maumau lao ʻa Toloa ia. Ko e ʻi ai foki e ngaahi faingamālie pehē ni ia ʻi he malaʻe vaʻinga. Ko e tautea ʻo e sikalamu, he ʻikai ke sikuea ʻenau kau front row. Pea toe fili pē timi ko ia ke nau toe sikalamu. He koeʻuhi ko honau mālohinga ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau hanga ʻo squeeze mai ai e kau tifeni, ka ke pulu ʻa Liahona, lima ki mui ki he vaʻe ʻenau fika valu, toʻo mai ʻenau fika valu, hangatonuʻi mai kae tuʻi lelei pē ia ʻe Toloa. Tuʻu hifo ki lalo. Toʻo ʻe Liahona, ʻakahi māʻolunga mai ia, hao mai e foʻi ʻaka ia ko ia, tō ki lalo Mafua, tuli atu ki he kapakau ia Toloa, toʻo lelei pē ia, hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito. ʻA ia ko e kapakau talifaki eni naʻe hū atu. Mālie ʻaupito ʻene fakatokangaʻi e foʻi faingamālie ki he laine tataʻo. Mita ʻe 1 pē ki he laine tataʻo. Fika 21. ʻA ia ko Rodney Nansen ia naʻa ne fakahoko e tataʻo ko eni. Mālie ʻaupito hono ʻakahi mai mei he loto kolo. ʻAkahi mai e kau tautoʻa ko ē ʻa Liahona. ʻOsi tuʻu lelei atu ʻa Nansen ia. ʻIkai ke ne hapoʻi ka tukuange pē ʻo tō Mafua. Mafua lelei hake pē ia ki he tafaʻaki line out fakahihifo. Toʻo lelei ai pē ia e pulu ʻo ne taivaʻi ai pē ʻa Tulikifuka. ʻEtuate Vave, ʻunu atu, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Mamaʻo ʻaupito ia. Pea mei he kolo. Teʻeki pē ke fetongi ʻaka ʻa Toloa. Ko Liahona ʻoku fetongitongi mai ʻenau ʻaka. Kuo toe tatau ai ʻa e kai ia. 15 Liahona ki he 15 ʻa Toloa. Fakafoki mai e vaʻinga ki loto. Ko e timi eni ʻa Liahona, nau tolopu mai e vaʻinga ke kamata. ʻAkahi māʻolunga mai Liahona, hapoʻi lelei mai ia ʻe Toloa. Laku mai ʻenau hafe ki loto. Hangatonu mai, tuʻi lelei foʻi fika valu ko ia ʻa Toloa, fakamaʻua tuku ki lalo. Kae homo e pulu ia ki muʻa. Faingamālie eni. Faingamālie eni maʻa Liahona. Ko ia, tukuange mai ʻe he timi ko ia ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Sikalamu ko eni ʻoku maʻu hangatonu ki he loto kolo. Laine mita 22. Faingamālie eni ki he timi ko ia ʻa Liahona ke nau fakahoko ha tolopu ē. Tuʻu hangatonu atu ʻenau fesi, Ipolito Tupou ʻakahi tolopu māʻolunga atu ia ʻo hala. Tolopu māʻolunga atu ia ʻo ʻikai ke ola lelei. ʻAlu ia ki he tafaʻaki fakahihifo. ʻIkai ke. Kuo taiʻi ʻaupito ʻa e vaʻinga ia. ʻEtuate Vave. ʻAkahi mai. Tolopu māʻolunga mai. ʻAka lelei ʻaupito, ʻaupito eni. ʻAlu atu ia ʻo ʻauti. ʻOsi aʻu atu e tauhoa ia ʻa Toloa ki he. ʻAka lelei ʻaupito eni. ʻA ia ko e tolopu lelei eni. naʻe fakahoko ʻe ʻEtuate Vave. Teka pē pulu ʻo ʻalu ʻo ʻauti ki he laine mita ʻe 22 ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, honau konga kelekele. Pulu ʻa Liahona. Tolongi mai, toʻo lelei pē heʻenau hua, paasi mai ki mui ki heʻenau haafe. Lī atu ki mui ki heʻenau fesi, ʻosi tuʻu lelei mai ka ne ʻakahi mai ko e foʻi ʻaka ko eni ko e paasi ʻaupito pē ia. Toʻo lelei ia he leʻo kolo ko ia ʻa Kolisi ko Tupou, hangatonu mai ki loto. Saitiʻi mai, kiʻi tami loi pē ki loto ka ne laku atu ki tuʻa. Foʻi tolo ko eni ki tuʻa ki heʻenau kapakau ko eni, toʻo lelei mai heʻenau kapakau fika 14. Hangatonu mai ki loto. Tali lelei tuku mai ki lalo. ʻOsi seti atu e tautoʻa mo e foueti ʻi loto. Laku mai ki heʻenau senitā. Vave ʻaupito ʻa e ʻunu hifo ia ʻa e tauhoa ʻa Liahona. Ko e tautea eni. Ko e tautea eni, ko e tali māʻolunga. Mahino. Mahino pē ko e fili ʻa Toloa ki he kolo. Ko e kai he lolotonga ni ʻoku 15 ki he 15. Faingamālie eni maʻa Toloa. Kuo ʻosi taaʻi ʻaupito e taimi ia. Faingamālie eni maʻa Toloa. ʻEtuate Vave. Ko e kai 15 Liahona. 15 ʻa Toloa. ʻUnu mai, holomui mai ki mui, fesi ʻa Toloa. ʻEtuate Vave, ʻunu atu, ʻunu atu, ʻakahi. ʻAlu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻAlu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake ʻa Toloa ia ʻo taki he taimi ni. 18 ki he 15. Hapoʻi lelei pē ia he fesi ko ia ʻa Toloa. Fakamaʻu e pulu ʻo tuku ki lalo. Pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Kei fakamaʻu pē ʻuluaki. Tuku mai ki mui. Laku mai fakafoueti. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonuʻi atu heʻenau matatolu. Kae offload mai ki tuʻa. Kae toʻo ia ʻe Liahona. Mali ʻaupito hono. Kae ʻasi mai ʻe Sāmani Fekitoga e pulu. Kae taliʻi lelei tuku ki lalo. Pulu pē ʻa Liahona, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, laku atu ki heʻenau kau, ko e kiʻi lele ki mui ʻa Liahona ia. Mahino ʻaupito pē ʻoku, kae kehe, ʻoho mai ʻa Liahona ki loto. Laku atu ki tuʻa. Pulu ko eni ʻe feinga Toloa ke nau kae ʻasi e pulu. Kei puleʻi pē Liahona, laku mai mita 10 eni ʻa Toloa. Hangatonuʻi mai heʻenau fika 4. Tuku mai pulu ki mui, kae feinga Toloa ke nau kaihaʻasi e pulu. ʻO tautea ai e fakamaau ia ʻa e fika 4 ko ia ʻa Liahona. Brian Pangai. Ko hono puke ʻe ia e pulu. Mita 10 ʻa Toloa. ʻEtuate Vave. ʻUnu mai. Maaka e pulu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ē, ʻalu atu ʻo ʻauti. ʻAka lelei eni. ʻAuti he vahaʻa ʻo e laine mita ʻe 22, mo e laine mita 10. Konga kelekele ʻa Liahona, pulu ʻa Toloa. Kuo taaʻi ʻaupito e taimi. Ko e kai, ʻoku 18 ʻa Toloa ki he 15 ʻa Liahona. Toʻo lelei pē fika 5 ko ē ʻa Toloa, nau faʻu ai e mōlo. Lue atu. Lue atu, mita ʻe 1. Falaka atu he mita ʻe 2. Toʻo mai e pulu, ʻasi mai ʻenau huka mo ia. Laku mai ki heʻenau fika 6. Breakaway fika 6. Kei lele pē ʻenau fika 6. Fute mai ki loto kae ʻohofi atu he timi ʻa Liahona. Puke tuʻu ai ki ʻolunga. Faʻu e ʻuluaki ʻoku nau ova mai eni ʻi he laine mita 22, tautea he fakamaau heni ʻa Liahona. Laku mai e pulu ki tuʻa, tolongi fakalaka mai ki heʻenau leʻo kolo, kiʻi kati pē ki tuʻa kae tuʻu mai ke ne homo e pulu ki mui kae toʻo lelei atu ia heʻenau fika 13 ʻo tataʻo, fakamolemole. ʻOku ou tui pē ko e hā nai e tesisini ki heni ʻa e fakamaau. ʻA ia ko e taʻofi e taimi. Kiʻi taʻofi pē fakamaau e taimi, kae kiʻi discuss pē mo e fakamaau laine ʻauti. ʻIkai ke fai ha tataʻo ia. Kae fakafoki mai fakamaau ia ki he tautea. Mo e ʻosi ko ia ʻa e taimi. ʻOsi ko ia e taimi. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Pulu fakaʻosi eni ia. Fili pē ʻa e tolo ke nau ʻakahi ki he kolo. ʻEtuate Vave. ʻEtuate Vave. Fakamafola fakahangatonu eni mei he Broadcom FM 87.5. Ko ʻetau live stream fakaʻamu pē ʻoku ʻata lelei atu. Pea ongo lelei atu. Kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Pulu fakaʻosi eni, 18 ʻa Toloa ki he 15 ʻa Liahona. ʻUnu atu ʻa ʻEtuate, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻa Toloa ia ʻo 21 ki he 15. 21 ki he 15, ko e lava kakato ia ʻa e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi foki ki he, ʻIo, tokotaha ko eni lolotonga ʻasi atu ʻetau live stream ko ʻIloa. Ko ʻIloa eni pea mei he Kolisi ko Tupou, pea mei ʻAositelēlia. Lava kakato ia vaʻinga ʻo e ʻaho ni, fakamālō lahi atu ki he kau sponsors. Potungāue MIA, Vaʻa Sipoti, mo kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻo e potungāue ko eni, pea mo kimoutolu ʻi he puleʻanga. Fakamālō kia Tēvita Puloka, fakamālō foki kia Semi Sika, pea mo e Five Stars Finance Group of Companies mei Haveluloto. Pea pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou kau fakataha mai ʻi he vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē naʻa tau maʻu ha vaʻinga fiefia ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi ki he kau faitā, Filia Paea, Pita Takafua, Webster Lea, pehē foki kia ʻAlipate Kisina. Fakamālō kia kinautolu he kau tekinisini, nautolu ʻoku nau tokangaʻi ʻetau ngaahi meʻangāue, kia Fuatalevu Tuʻifua. Ko au Filisonu Fineanganofo, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu mei he malaʻe Halano. Ka tau foki ki he Vikilani House, hoko atu ʻa e fua fatongia. Vakai atu ki he kau faipulu, fai atu ki he kau tokotai.